O te whiwhia whaatalo wholo whantu. Ia, ma whaamalo atu le pa ia mare mamalo o sio tātou wa turu ure ni whiwaenga o le awhiawhi. E na ua fitu minute wa te enei le July 5 le taimia mātou di usirerei. Ia le tautua whaua wala Blue TV, mare poro kalambe o le Tautai ai, whaivaro tātou wa turu. Ia ile le aso mātango fie le aso le lei, langi le lei fo ia mātou i ni usila, le lofa, ia ma le au la vea yo lo tātou ma te siri le langi. Ia, tō ona le asiata, whare malu o le tamo le motu. Se mai fo ilungo peo manganu nganu o le ea, tautua oe le rei vaenga o le a fiafi. Ngata i leo mato au wa masani, se te mi fo i wha ailo atu. Ia, ai eili tari tanunga mau tutu o lo o vai lua tutu sa so tātou manuia mai le tua. O manuia mea umai lo na lofa, e tu mau e le liu lava e o le whaavavau. Famai o io le atua na nafi, o le atua nei e o a foi ata e ao ia ma ioe. Ma e lua, ia e le mafai o na suia le alofa, ma le anga le lei o lo tātou tapa usidi le langi. Ia, whea foi sa, whea ngai ei o e tiu te mafai va o ngā ruenga o le nei aso, po ua mai a pele i mai a foi, po ua foli mai a malo atu tautua, a daili tautua, whaafdaile ngā lulue, malo le alolofa i ainga ma whanau. E wa ale yange me o whangau ma ainga ma luma na i manuia. E le ei fose mea tau te oi tau te whai ngā ruenga. A wa ale ei se rumanga i manguia ia o whanau o ainga ma le kausami. Ia ma le anoa ia on meo tutupu. E le ma whai o na tātou fiofu o tau te ngā lulue. Na o le ala mai ia ele tae ao. Kiwi, kafao, moe, koe alu, koe ala, mawhai ana lanto i ngā olanga. Ai ona o tātou, e tātou te tua i o tātou ainga, ai maisio ni lumana i manuia, e tausi ai ainga, ia, o le ala la lea, e le mawhai ai. Ona tātou whiola pi o le ola le la au ngā o ngā kākupu mai a, ko kongo ase e o aina afu. Ia matoi mau atu. A talo fale ai le sofa manu malolo tātou matei sili le langi. O amai o e le rei vaenga o le fiafi. Ia, o tau si le sila mai le mana i o la ula. A mese fu inisi o tau tusi mai matou fai mai. Asiata e se le beautiful la ula. Whaptei tele. O le ula lea. O le ula sa o maua mai ana po i le aso whanau. Sa o awai atuai ana po. O se tasi o se o anko le sunga ya misa po o le sunga ya misa Tavita Crichton ya sa faila i le fala inga fo ile le la e fo ile ngor fala inga se o ngalo Valentine's, that's the one, Valentine ya fatu mulia la fo ina po manisi fo yo ila tou le kalesia ya o tu fa fine o whanau fo i mai masani. Sa mātou mori mawina le atoanga o leono suma le lima morka malo. O ko inga fo i la seli. E lana tufa ina ia mātou ula. Iore manga ngai o ngai ula so le ula ko ki o fa. Me ia la kau whatau ta ia e mailo maa ula lea. Ia. Mo le toa ia. Toi whaaftai e tua i wha moe le po na po. Ia. Whai mafonga mātou fo i ainga. Ia le... to fa ia seao malo te nina Crichton ia sa fia ngai mar fa tau tengo le fa moe le fiafia nafi po le pona po ia so longa le me uma ile lo fa manga le o le tua malo lo fo i pa ia ainga ia mo le toi lo fa anga fo ia mar fa malo le nei taimi le amatanga le proclame ona wa fia mai la ula le fight ia o ia lanka penga ula masu ia le ula ia fa aftai o to fai va lo fia o te whai atu la utala o le saur ko mai le ua iailu. O le si asu i mai le ula moso oi. O la. E matua oki i kuan moso oi saoa. Moso oi mangongi a. Wa whai ai. Mo le songa. Ma le meo le taleni. O laula vale taleni. Whai mea tau lima. E tangata o mato kalisia fu tangata o te tau ia o tau ainga e ia me alo fale na o le fainga la ko inga me fa pe ia fa tele to mai alu luma e oi wa
whaalau tele ia me se la ko inga kama ia umongo ka ulangi ka ko fia ulai fu kai au makana kai au uyo lea ia fa malo fa fte ia tu wo ma pa anga mai re tatou por kala re tau ia malo la va so fu manu ia malo le langi mama ia fia le te mafuta mai ai po mafuta mai Samoa fa malo atu pito no ma savai a maka ku selolonga fa solo ku le alu nga ia matou I satu paitea alu atu na I palau li falfa palau li isisifo fa solo atu na o I le tu salenga alu atu le tu sau ka amilo ai le ku sa singa na le tu o tane fa solo ai lava le nga ifo maranga nga to e kau mai selolonga a fa pe o mai mo mai le nei taimi fa talo fatu asiata ia ka ko kamormo malo lava le soifo maua malo nga lului malo fo ile tautai po ka ko va ka ko ki mai ia pia to ai to nu muri fanua ia tatou taamilo atua ina I manono mafale la tai le latuana ile atua ai gali tai ruatua ia le fanga mafale asela ruatua ile atu sa napu fale sa fata aluatua I lava kamilo kuikua ia mau atu si umu ko losia ko ingai fale alili ma taamilo atua I tu umo vai nga atua se ia to tini mai le awa tua sauanga I na wa matamatangi lava na sau le tu vai fangaloa fa solo mai I le sau le no ma ale tatu fa talofa sau la talata mai I le vai maunga fa solo mai ase to pa ia mai pia ma le fale tua ma sanga ma sau I lava se to tini mai lisi pito ana mai to o mai fale olo Atalo fatu asiat po fea leke mai mo mai ele nei taimi po lo telefoni po lungo lo TV fa malo atu fa tai de oe ia ele tongo fie le dara ai fa tai ia ilo manatu fo il tatu por kalame me se fo se tu ma se au nanga ia tatu te faʻasoa I le afiafi tamama tina matutua malo lava fa tai talo ia fa fea ga taulangi ia e matua le tu le tu pito la au fa le nganga le tu pa ia o le ngā ruenga le tua fa talofa mo folo fa tuai au e maua mai le porkarame le nei vanga o le afiafi malo a fua ai la ua maua le anga le lei o le tātou mataisili le langi ia ona o mai leo la fa talofa ia matou nei ni usila so o se ni usila lava mai ai le up north se ia watu ai tau le South Island le pito I lalo fa malo atu giora talofa lava mai asiata ma tautai ia tatou felelei au se talia se tete uma au se talia lo e maua mai ai lo leo ma e sila mai le ila anto le urupo fa malo ma fa talofa tu le vanga ole afi tatou o malo tele America se tete uma a America malo le soifua manuia fere tete lo e maua mai ai fa talofa tu asiata malo le folau I langi malo le soifua manuia tatou ifo I Hawaii tatou to ifo le tatou uso pele o le motu o fiafianga America Samoa ia ona tatou tala faauto lo le ia tu motu taitasi o le Pasifika ma le atu laulau atalo fatua ia te autou misionale o aonga ngā luenga le malo o le auseila tasi ia tamawhanau. Te fia whaatalo whatua I tātou tamawhanau seila. Kama fo ia leo nga I ngai Durban, ho ako nga I ngai, soro a ingo isi, o a ingo isi skeke, o yo isi piko nga ngai ka umaya kamaya fa mai ngai nga Port Moresby. O fia ia, por me e o la ngofo de le mai ai awala papara pa lo dia le fa mai ona ko le oi. La yo I Berlin. Ya, o fia le te mau mai ai. Fa talo fa mo folo fatu. A fa peo e mau mai lo leo a o le na tu walo a inga e watu ni atu no fo e pela o Filipaina. O kana. I Afrika ma tu nga e ala ku ongo o le tala ino le fina ngalo le tua. Fa maoni o faiva fa tai lo tua. Ele fa ngo fi so se ko inga e kalesia. Fa yanga nga fa talai. Ma lo lava le on sa. Ma lo fa tua. Ma lo le lo fa ile tua ma lo na fina ngalo.
A tatou e whaatalofa nisi o malanga mai si o matou tunu i New Zealand nei. Malo lava le on sai malo le tawhawhau. Whawhitai wa tau toa atu le malulu. Wa matau na furi whao le winter. Ia e furi alo mai le sama. Au te fia whaatalofa ia te au tau le lungo le prokalame le nevanga le fiafi. Malo lava le on sai malo le whaatoa toa. Ia ai le toa te le lava ata te tau le ta ua tu o tau suafa. O le ala nau tau le ta sa pisa kau ka ungo fia ia so ia o le toa te le. Al te mine, ola se ko kele. E tau ia na ufa bea tu whaatalofa mo folo fatu i oe. Mai tala le au pepe po o le i oe se usole mai alo fatu asia tau le i Canberra. O kai. O Canberra, o le lau mua lea o Ausitalia. Yes. Apea ka ika yaso yo kara ikiki awa ore skeke nge yo singi. Ore skeke le makua e iloa mai to tele le anga peke isa yo skadia. Ala ngai ka ko upu fa sa mo fu ile le pese nga fa sa mo fo mai o le ngale o makua se se isingi. Pela pe ata usini. E famous fu ile to tele ono le ngoa male fu nga le tunu. Ia ona whapea ia leo le to tele ai ole lau mua leo pel o yu fefo o Australia. Ai le ai ole lau mua o Australia. O Canberra. O ina don't want to te whana wa ia ona wutu ia lua si uti nai sa moa ia. Ai sa pene o a ora tama Canberra. A talo whatu i le sunga tama ita posa. To Phineas Sister Faye. Josephine Pele, good morning ya o tau kanata. Awa tase fia I kanata le ni taimi. Talo fai. Nga tai leo le fionga silila. Sila fia le leia si uso ya silila fe pule ai. O au kaunga ufanga u Canberra. Ia walanga se soa ya Canberra mai ngā I vailoa ya li pata. A talo fatu le fionga fe pule ai silila. Ia malana au fai ngā ruenga lau fufonga fia. O tambane e leilo e kamaya ko mui. Ia le wari ila I AFP e la maola kama ye swing I rungola au ki ping o le la aua. Ka. Ta ilo fo ile swing ya tasen. Kama fo kasengi le swing I solo yanga maya. Ele kai kuku makama kama lo pule. Mai Brisbane. Ai faki kingo ala swing ya la wari ia pe aku boss. Ai nga o nga mai ana kuore pos a va ai ko swingi me sa ware mai sa wa ngofo I lo le ala au moe ai no. A tala fa. Ya. A te lor me mali e ka wasingi wa fa ngo wa luisingi. Ai o te le yo o lava ile fale vo ile le da o le fo. Opera House. Is it is it Opera or Abra? Opera. There you go. Opera. The Opera House. Honestly, whaafango wa luisingi. Whaafafo ino ula tui. O ina fo isini sa tulo le whaafonga le tunu sa tae lau tatau. Sa tae lau pea. O singi, Mount Druitt. E kai singi. Ai samarunga I Loken. I Brisbane. Ia. Vai pea kamase. Tolu wason tae la loina. Fa umalo listo lua so luna I melanga ferua ia ko funga mo yo ai inala Mount Druitt fa fala ko ula ko nga fo I ni so tau ainga ai o le kelo kai mo ke ko nga soli ele ia vea ia u ka el maku ainga nga le Opera House ai nala tava ai tua wai pe it's an iconic fo ile pe o inai longo fie ya singi Australia la ko kamanga ia e longo fia foi matou New Zealand ia I New Zealand nei matou Sky Tower. Oi, o sa onga la lea. Le masani I Sophie Andrew o Barbara House. E sa wani de kana ngwani. E pe ia foi se Barbara. O ani mea e mau e lo ai lo city po lo ai. O ani fa ai lo e loai ia la ka ko akura la ka ngola ka o ya uko ai ko ka fi kusi mai runga po ala ni vai ngai loai to ia ai mi se fu ai e la ka ua ku o ai fo a to va ia le me fo le fa tangata fo le sa o tonga po le Statue of Liberty
o fe fo ile ku hu e lo ai le meranga o fe le ku hu e kamanga lusa fitu ngar casino ar meo ya e se lo mind reader ya le na ele se bo kai mi nga ka la ku kai mi fo yo lo ta lu nga meo le casino so le e ka ki kofu mai fa fo ile casino kofu ku la le me le tupe mai ma le na ai e tofu wala na kamare bu ko ku e va ai de kamare o fea le me ki e ka o yawe the Statue of Liberty ia mawalele ia la kama el sunga ya Valelia colonization wa misia ko ya New York ai o su Colombia ia le na tasi le mata upu na matua le mafai ya o la wa fakasi ma ko o ngai pese ole mata upu le ole choko so na kasire maka upu e tutu sai ma o mse usa mta ilinga pasi kasire mata upu na tala no mai ia koko ya ufa mai e ata mai ya sion to lua ya so a onga ole mta upu le ole me ole vali ata ito ole mta upu ole mo umo pengi vali vo ia vali le tamala le joka le geography soka e le saupanga se mako wo la ka umai la le ku umaronga city ka u ku la le ku e ka u mai la mar city e fi u le wa fakasi o ka meki nga fa nga u la i ku u fa e fi u ka meki mo kwa passo ka meki sava ka mala nga ka umai ya fo mar fa ya okay I say the country, you say the capital city. Anga oso maya Samoa. Nga Samoa mua kwa apia. Mua apia. Ya New Zealand, Wellington, ya Australia, Canberra. Ya walanga Australia fa maiso sing ya Canberra. Ya fa mai USA. Washington DC. Ka. Ya fa mai Italy. Oaila. Ya wa Aila ya. Oaila capital city of Italy. Ya, ngala ya. Roma. Le fale la le wa ku runga ko ki kilo mai fale la le. Ke le yo o ayer kama pese ka oko mai le pese pa ku o se dragon le ese le au le ma tau o Australia se la to opera house le ya eta te filo ka fa longo pe ya se ngi usilanga designing le le akor fale le tama fo ile pe ya lui la lo sami fo ile ya na tala na ta fa longo ia ai tatele lo pesa o pea o yo le tatou wa soifua ma se fanau ele so fa si ke le so le fa ila ukala le o ko so le fa mole a o to si le fie le tatou por kala mena na fi mali le mai ari ele ko o kire ko fa yangi me ongi yesterday as fanga today is the end ore matua te le tatou was fanau ia na mai ne as fanau na fi a mole ia se o le mele yai o tou mtua ese la tau na tou le lo fa la tatou se fo mas fana o nga festele maruel lo tu sanga happy second birthday 2 years old Gianna Elizabeth Niulevaya mana ia tele lo tu sanga la fine ia Gianna Elizabeth Niulevaya happy sweet 2 years, my little princess, Gianna, Isabel, New Levaya. May God bless you with many years. We love you from your parents, Benson and Vanessa, aunties and uncles, and your cousins in California, and especially your grandparents in Pangopango, America, Samoa. Happy birthday, Gianna. Also from Asia Tautai. Real was safe.
Desi tatou aso whanau, atoanga le sumare ona tausanga o le tamaitai o Francella, St. Lucy, Lupe, e le fo i mai tari la wipu, lupe lele fo i mai tari la wipu tui molo au. Manga ya ke lele ingoa i pule miro nei matine le. Happy birthday Francella St. Lucy. Ya, lupe lele fo i mai tari la wipu tui molo au. Happy sweet 16th birthday, my beautiful daughter Francella St. Lucy. Lupe lele fo i mai tui molo a tari la wipu tui molo au. Ia alo fale tua, masanga whaapopopea ni siaso, tausanga se tele mo o pepe, alo whaanga, mai uso, matuangane ai whaasirisilia alo whaanga, mai au matua, ia tui and sita, tui molo au, mau ainga antoa, ele nei kelope, happy birthday. Ia, whaapopotua i ma, lo whaanga mai asiata mo poklame tau te ia. Leisi tātou wasa soifua, atoanga o le sumarvaru tusanga o le jamaitai, ia Tate Mora, McCalvey. Happy 18th birthday, Tate Mora McCalvey. Happy 28th birthday, my sweetheart, Tate Mora McCalvey. Whaaftaile tua ili telo nei tu sanga ua whae ilo soifua. O mātou lo whanga, mā le whanau mo oe mātou te talo ia joe tului tili nisi tau sanga au iluma mo lo tātou mawhtanga. O whaiva mau tiute tu tonu o le ta ainga alofanga mai lau whanau ai whaasirisili ai lau pele to atasi o koko alaisa. Ia, maruia lau wasa soifua a tuanga sumarvalu le tumaita e Tate Mora. O le isi aso whanau o le urungari. O ikai ma, o ikai kaisi. Si tamaitai a tala le lei a kuoi lima sumaralua tusanga ai mai sori tautonga ia Jerry a kuoi lima sefuru mareo no tusanga. I want to wish a happy 52nd birthday to my mom and 56th birthday to my dad. Their birthdays are August 28 and August 29. Oh, so yesterday and today. We love you and appreciate you so much from Aaron, Sanaye, Junior, and Dwight. Wow, e sere manga yoko inga haurungari whapengi. Ale whekauio la so whanga ausori. Ka fio lai. Anga ngā whidesia o anga ngei lesi. E ngoi ngai whai whaakasia le aso e kasi celebrating. Ka iamu ia o nua io. Ia, maruia lua soifua. Mai a sia tamartau te ane whiafi. Oh, ia oi. Happy birthday, sia uso. Le fionga li tawhaiwha, le fionga a whono ti ao loa. Tono ma whono, tau ili tuila epa whono ti. A.K.A. Turisi. Oh, ka. E le suafa marumano ke riso mātou te whamanuia tuai le atoanga o lou. Ono se lauta, o yono se furu tausanga. Laua fionga po e le uso whono ti. Ao loa tono ma whono, tau ili tuila epa whono ti. O le viinga e foi I le tua, o le ou le malosi umalava, alo whaanga, mai au tua whawhine ma uso I Brisbane au Sitalia. Samoa New Zealand, ai maise o ainga, mai le lalolangi antoa. Happy 60th birthday, whono ti, God bless. Ia, whao popo tuai malo whaanga mai a asiata maritau te iae. Ia, mo le whionga ia whono ti, turisi, ioe. Ia wailonga lana tautua, e le ngai tau whaasalalaunga, ia o tūlanga I musika, wailonga le tautua, ale nei fo isonga I miti. Ese le mana nei o le maa ai mai o na whaamuri ali ao mana whaila. Whaamuri le tua, ia te oe leuso polo whionga, ia maolo malosi, a wātiu te mawhaiva, whenga iai. Happy birthday me asiata fo I mari proklame o le taute iae I le nei vaenga o le fia le kai la uka masole. I kai e. O fa peri uka kala pension la uka mali uka ke le pension e uskani. Happy birthday o le fitu sumare tasi o le tina. Happy birthday mam whaaftai I le tua. I lo na lofa ua uria mai o e lo fitu sumare tasi tu sanga whamnuia le tua. Fo inisia stele. Tātou te mafutai pēr alo whaanga mai I ala ulu ma le whanau ia o le fitu sumare tasi o tina ia tu mema tu le mau.
popo toi whaprianga asiata manu ia tele lo waso whanau I lea so po lo waso soifua. O le isia tātou was whanau sumara tasi tausanga o le sunga ia Evan Sulia Vili. Manu ia tele le ajoanga o lo sumara tasi tausanga Evan Sulia Vili. Today our Heavenly Father give you to my arms to love, protect, and guide through life. Love always your sister Angelica and brother Mason and your dad Jackson Villi. Happy birthday from Asiata Male Tautai ia mo le sunga ia Evan Sulia Villi I le nei vanga fefi. Le sta just whanau o le aso whanau lava o le sunga le ia Evan. Ia le na whamanuia le tātou tamai langi I lo wasa soifua. Oi o le teine, o le afafine, oi sole. Sau wale aka mua muari o kakale whapea wili ise ia le na, sorry, corrections, my bad. Mo oe le afafine, Evan Solia Vildi. Happy birthday. Ia ile. So, lo whaaka fwe me asiata mara tauta ia. Le isi tātou aso whanau, ui pesa Filipingo ori ile sema I longa aswanga. O le atoanga lua sumareona tausanga o le tumaita ia toa Zebrina tau ili tau Tasi. Happy 26th birthday to my beautiful daughter toa Zebrina tau ili tau Tasi. Alofa le li masanga fa upopo ni siaso se tele o lo wolanga alofaanga mo oele pele ma yo uso mo tuangane ma lo nephew ia masio grandpa o lo o tatou mafuta fa Cecilia lo faanga o matua o Cecilia ma tangoa I Ronnie tau ili tau Tasi o ia fa panui hatu male tau te iae lo faanga mo oe ia le afine la toanga lo lusu ma leona tusanga toa Sabrina tau ili tau Tasi le nevanga fiafi. Tato me ilistato aso whanau o le atonga o le whātou sanga o karemanga ia ka isa senga longa sei. O le tamaitai ia Zane and lau ese. Oh, ia ko orua ila vanga le o sister. Oh, Anne. Zane and lau ese. O mo mia se va ingar kama fai pasala lau was whanga. Zane and lau ese, our princess, is it Saine? I think you have to pronounce it like that. Is it Saine or Saine? And lau ese. Turn 4 today. Happy birthday, our precious darling granddaughter in Melbourne. We are blessed to have you in our lives. Praying to God for many more years added to your life, our sweet little girl. Love you always from Nana and Papa here in Mangele. Once again, whamaruia lo waso soifua po les whanau o le whawhine ia Saini. Is it Saini, Saine, or Saini? Yeah. Happy birthday. O le si tātou waso whanau, o le ono surutu sanga, o le sunga ia tutoe mawia moiai. I thank my Heavenly Father for my 60th birthday with my wife, Amy, and 3 children, Gabriel and Dion Ott Hunter, Moiai Wyatt, and Emma Moiai, especially my grandchildren, Quade and Irie Ott. Ruetele lo wasifua atuanga lo wono suto sanga lo sunga tutoe I le neivanga o le afiafi. Leisi tātou was whanau le atuanga lo super fatu sanga o le tama ia tu waa lau mua la mua tu waa la mua a ching. Happy 64th birthday, Dad. Alofa le tua foa ia te oele malosi a wale tautuaina o lana ekalesia. Nuu mari tātou a inga whaaftai mo mea uma. Alofanga mai lau mana mea whanau and our grand gets. Wow. Tele tātou was whanau le so. O le si tātou was whanau le atuanga o le leo iloa po o fia tau sanga. Ai la ka kou me leo mga e whekules whanga o e musu e ka ume kausanga. Happy birthday, Valelia Moripola Ioane. Whamanuia atu le aso whanau o le tina. Po le tausi ia Valelia Moripola Ioane alo whangia le tua whao popo ni aso stele. O lau sei fua tātou te mafutai e mai se leo la au auna I le tua. Tautua tono ainga e kalesia mararu o la whanga from Maulolo, Whamatala and Son. Tala ia whenga, especially our kids in the States.
Ia, popo toi whaunea me asiata, mo oele tina valelia mo polo yoane le vanga le fiafi. Lesi tatou was whanau fast food to sagar to Taia Brenda Leiataua. Happy birthday, my Brenda. I know your darling husband and my beautiful granddaughters will spoil you today. Have fun and enjoy your day. Love, Mum, and your eyeing from New Zealand, Australia, Samoa, and US of A. Paparuia tuai ia male tautai ia te oe le te maitai Brenda a joanga olo fa se fulu tausanga ilia so. Se kau solo mai lo wafu. Oh my good boy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tum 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 tum. Happy birthday, everybody. Happy birthday to you. O sai mai ranga le kau faru le. He me ngora beki polo. E Manufui to waso fanau. Manufui to waso fanau. Manufui to waso fanau. Ele I whaia ni tō whaatau le astama. E uma e iwa kau wa whai ole shake mai o lo uchike ni igu e ngā mea ia. Ole mako wa shake mai o lo uskal. Wakau hurts mai. Wakau hurts my malo skeletal system I the mele wa ia ganu ia fa manu tele to was so ifua masovana e ko ke feo so mai de kai mine ngai de kele o ko was fa nga we fa ifua ai a makaku ko sanga fo wa ko kongi ai ule ko va ingo was fa nga we au mai tu ke maka le ia la me fa ya o yeah it's okay a tele ni so fa na ul ni so fa taile nga le yo le tua tawalunga tuaila ia lea ia ila ufafta ila usasu fa naula ala ufafta ye molia tu one of our biggest fans supporters al tatou por kalame al Tautai ole le fo itina se vanga na we se me pisia ona le al watu le fa tau mai se barbecue in fact mo antua usu watu fa tala ya ul barbecue tao big mama le fautele fa tele mo le me alofa o te o mai o tau nuu mai nei lo ofisa la me alofa o le sauta maha Father's Day le tau tisira mai ia ua kou vai ka kou iai ua alua na ia faila na pule ai faile kopi o le o lo ofo le Tautai iai oh nice so I'll wear it tomorrow o te whaia tai o le sofarei le Tautai iai ia ai mai sera la ui puki la lea na iai malo waka ngai luma ka fiolai. Ka I tough. Thank you, Big Mama. E sere maa ngai o le ingo Big Mama. No ngoi nga a Big Mama. E Big uma me whaia mama. Ia waila le maa ngai o le ipuki lea. Ia. Whaafte tele lava. Ia le ngata fo ilea. Toi wha manuia joai. Malea se soifua. O le uso wha salalau ia fono titu risi. Manui tele lo was soifua brother ia manisi lava ua le mafai ona o loa tua o le maua ia pe o le o mai foi pe o pisi pe po ia tia ia fa manui lo was soifua le so tatu malolonga foi mai fa fe lo ai ia le tatou godfather I lungo le prokalame ile nei vanga o le fiafi ona o lo o malanga I Hawaii ia godmother o o lo o malanga I Hawaii le tatou lo ia sunga ia se leni sauni a o lea wato I tonu umai ia godfather se faisine tatou tala e masin tatou ori o le tele ia ona ia tatou issues le la tatou faʻasoa ia pe mai malolonga. We and corporate craftsmanship, built tough to withstand our unique climate,
our roofing is designed to last for generations, providing unmatched protection and style. Whether it's for your home, business, or community project, trust SMI for quality and durability. Our ColourBond iron roofing is not only strong and reliable, but also adds a touch of elegance to any structure. Engineered for performance, our roofing stands strong against the elements, ensuring your peace of mind. SMI Hardware, where strength meets style. Proudly Pacific, proudly local. Visit us today to find out more and see why ColourBond iron roofing is the perfect choice for your next project. Talofa lava, Tasi Market is here at the Maire Town Centre, the heart of The Color Shop in Manufui can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Manufui. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Temero wati toe se furu ma 5 minuta ntalo le tula e lima ile tautua whaua Blue TV ma proklama le tautai ya el nivanga le viapi. O te pipi fa ilo ato le ua ma fatasi ma le sunga le ataua po o le Godfather. Ua fa mawina ma fa pine fa maua I pelo na ingoa polo na swafa. Lunga le tato proklama ma sani nivanga le viapi. Ia ona ua le awai maile sunga le lo ia ona o loo mafuta tu mamalanga tu I Hawaii. Tu sai fo fanga asionalo po fa nau fo ia ala le faina le fa felo in fa talo fa tu ia I lau sunga le ataua lunga proclaim ni vanga fiafi lenga vai malai ia po lau ko fa fo ile mo ko la kau fa fele aku le pa ia mal fo ka ko un kupu mo e ko fa lupe nge fiafi fa fele aku le nga fi mal nga fa tai fa mo ngi filo ia malo fa tai o mai ri lo wa soli ia mai soli o lea ko o seanga fa mga kuinga ri ko o sa kamani o mai ta penanga o le nei teimo la santa ma o le ka penanga le ngai sa ama ka nga polo ngai o mo anga ngai uso mo ke ka polo o lo fa o bili mai le ambulance fo le mai inga la ba ma ka lo ngai yo e pero la ki sa fa ya ko la ale lile mako e fa ko sa bal sa bal ile fiaru la ambulance ko inga eu pa ko ele o ke polo lo la ka Father's Day o ba ko mo me ala fa Father's Day ko si sila mo le ka ngai no le sia ka ngai no le ka le sia ka ngai no nga ngai wa ko la ka ngai wa ko si sila mo le sole okay sa okay sa ka kia ku ila wa fifi o una ngai o le ke fa pe po ya ai o ma wa tala le ni sa masi ya o paanga mamai al tatou porkara o le tina ya big mama o ka voila le ke le nga la ko fa ka papa ki era ko ke nge mo o fa i papa ki fa ka vai ka ko ye ai fa ta ela mamitia fa to o fula ta o mitia ka o ko
ma rofa kai o ba ko le Father's Day ngi ba ko wa makanga pisi mai ka kai a me pa ke ring pa maringa pisi fo ia mau ma mo pe makasila wo ma la ko Father's Day o le wodinga o ko ser me ko ngure ka o le mo pisi e un ngome se mafuanga ia mo le me o le un kaka e o ngongo fo le fale o le me tonu ale tu sala e wa levan fia mafuta fine matamaiti ai o ngor power fakali kulanga wa fai fo ikanga ko por kalame ma alo fanga le awri na le leua e a lango ke le franga langa vidi mo ke le fakali fai fakali a o fala wa mo ma fso ka inga fo ma farko ya farko boxila ia foi mono yo wa fo o le Father's Day ke enko kala ile Facebook sila awala ko extend le pasa no ko pa popolo ko masina awi la se mafuanga la su to ko mo ho ka kama ko fio ko mo ka maka Facebook kasi daso ai ko mo e famale fa ko vai molia o sia wo ko pa population masi ai te lola la utal sanga wa va to no il sanga le fionga ngaftasi ya le awane to fa popona stasi te mana pen fa salo ator iyo lenga a fa yo le ko mo o lenga ka kala ro ai ko mo ai kasi daso ele o fu stapu ai o ma fu fa pesila ole li le longo wingor kai me lenga vala audia mai mau e tu ela tu e or kai me lenga vala audia mai mau ela tu e pu e aka ma fai fa karango ngor misi lenga yo o ngala le wo le ko e afia mai sila le ko e afia mai sila ai le ya mau ye le mo ia wai lo fo ie o me ane o leo ele ele mo fo mau no foi o le detective sergeant detective o le lo su le su wa ke le na pe fa nga pelo nga ia vai la nga ko popala mo pe sui lo la ya le ila mantuala ngole ngonga ole ngonga fero e de po ele mai ele amai ngofio e de po da wodi e fa ai le pa mo le anta wele ai nga le lua nga ngoya le skala i ngor ka pokalami nga o kota mamun ele le ya le visila ko file mo ya mana to foi la ono o tua i o mo tangata fo ile le wa mai fo iskama le yo sore le yo le se faku wa fa to ina ever since nga avel fa le swafa le or sa wa pe calm down na kamaro pe wa sa mo ia pe wa sa mo ia o tala fo ila le si ona tausi mai asiata fa fetail to fa ia o le fo italu ana fa e sa o le o tau mau ai le fali o le ko pi o la usa o le o mau mai o le o kile ma fuka ma sa o le fali ya ona ka uso fo ki ba mo o se ro ka usa ka ma fa se ro ka usa fa pe we le ma ko fonki ke fa ia ku a fai mai ngi ia me fo ia fonki fa pe o ro ka fonki pu se mo le fa lima sfu o yo ngare ki ho le ngo se ra mo ka o mai a wo ku ya inga yo e ma ka le fo ko sanga fo ka ka le ku spa ya so ye sa wa le se la u bar eva bar ai man tu ala tu sa ono sfu te mine tu so le ono se la una tu spa ya mo ya lo so po ya po fonti mo ya lo was so fu o fa ro longo so fu ngor ka de ya so kasi fo mai eser pa a le langa fo le kam kasi ka ban ma Facebook ya ale ya fa ina fa mo vela sai fu so ya nga kama mo la vo pata ma ya ele ya ka ko wa pe foring o mai e ko luka ko so kama sa mo le mo ko ya ku so ya ma ko de fo mo Amerika wa yung yela ko Amerika Samoa ka ko lo wa ka quero fa kasi Australia ola fesili ole ilo tali tonunga ole a tonu le taimi e ta uai oe o le tama
Ole ale le yo la ofisili. Ole I lo si la fia wa ia walanga o ele fa pe fo o e ko ele kiki wa mo fo. Ma tu lo ai o nga fia tonu o le soifuanga o le tamatane e ave ai matama. Misa la le. La so ka misa. No ia ka ia o kamar ka o fanga. Okay, so ele ka e kere ka mala pe afa pe o le failo to ru. Ai le isa fana. Mo fishing o le winga nga le fa do. Yo se longa kama, se longa fa fa ko le o kama. Oh, ai a faila ro to lua o le koru. O le pele, o le. Oh, okay. Ai tu rai me fai foi fa le nu fa le kale si e tele e te aruara le auto. O fia la le na no te fai tu alanga a fua foi lai fai nga fa e kalesia nga umanga fai poi kere ko halu se afo wa be o le kere ko halu se o kara vo po se a folio ka wa fai ai wa ka o kama wa halu sa o me ta o maftanga tama ala fisili o lenga o nga fia ko ngor so fuanga sa o kama ka wenga vem kama o le kai mi o fai fanga o fai sanga a finge po fai sanga ye walanga e kau fai kan ka upure walanga makauria a oro fai lai ngaka ka e mo bua fa mo lo ko lu ye po sanga wo ya a fai os fanga ye mo le como que wa o pa que o fai e kai ka fa ko iskai pa pe ele sa me alo fo lo kama fai la fanga fai sa me alo fo Lai we ia la tatou avela I luma. Fula la fa fonga si. La tatou avela I luma la avela kam ka. Veri mai po pe kongu kai. Tango e tope mai lunga sautala. O fea kongu le kaimi o le soifuanga o le tamatane e ko lai o le taitole o le tama. O le taimi o failo tu o lua e le isa whangau a la once you are married are you a tama o a father pese I longa ua maua sa lua kama. Por kausanga foi va pe wai kama o makuari kausanga ele se panga por felar kausanga o ka wolo ka kama o ta lia ia finangalo to tele ka no va ku ka uso le fio ga makasila ia pula el motonga mai ke o for Ape makapuna Vai la ua karsanga dai pe sa o la ua ko ka ua le point le ua mai sila ma ke o fo uma fai unga fongo inga ele ma fai nga kala ngoinga se sua fo se si pe fa pele o wai ai ka fa se ka ko kura fa penga ka unga ka o triple fat oi o lu pe makati le ai le wali ia wale to evio ni fada a wa suilo la tautai do wa vea ma papa mantua ese le fada ese papa o sila la o papa sila o papa vasa tui vasa papa stui kuso papa le lenga nga kusa le lenga nga le wa ia wali ia kuso papa o papa ia iska ko ingo papa va walanga vai foi papa va papa va o papa stui Papa Lupe. Papa. Oi wasui oi wale si Papa Lupe. Papa Lupe. Papa Lupe. Elvis. Papa Elvis. Mau. Dei fa me kawanga ele se papa. Ya, fa me pede linga ya fa malemo. Fa me be sau pe sau I fa malemo pede dia. O papa la, ele o koe fada la. Ai kusa la ele koe kaudia la ka mo la wa papa la le wadi. Ai se ka ku dunga po ele o kali mai. Si ka e sar fai kala lusi e ke fai kala lusi mai rofa con winga security a vai fafo. O le time o fai elo to alua. A wor fia la giki o. Ya, te mukisa tulo. O le kaimi o fai la fa nau. Sa lote e tua once you married and have kids you are the father. Fe pulea I Elizabeth Firo all of the malo pota ua faila ufa nau
Lenora Olive tu pe a faile a inga. Ui, e mau ese. Horinga mo la makanga mo le. Belinda Queen se a walota. E tama oe asiata ai to ina ka. Pia ra wa ka ngai. Langor papanga. Ia ko beso ro ko. Lei o ngai ka fada. No, both tama soli. Io lai loko. Ia. O utatunga. Ia ai ona langa ia tala fa perkangi foi le fa mai. There's a husband and there's a father. So pio ingare ka uri fai matau no ai ma fau ngor tangata Samoa. Fa be mai se a faila lo ko no nga you're a husband. Ai a failo la fa na lo wingo o ka wa ve matama. Ole mafu anga lingo uri fa mau le se lo nga felo fanga. Leanga e ka kau onga yaisisi e ka ua ya o ele mera nga o lo ka ma. Ai kau mo mai. A walanga a orua mafu kai maru ko orua. Ele mawhainga ka ua fuer fafinge o long ka ma. Ai fa fela fingo e fing fa nga wa fa my dad. Lai para wa no ele se fa nga u lai fa my dad. Daddy. Makanganga. Usai ko pa wala nung ko lo te. Se kos fala singan nga ole ngasuai se o me se ngor ka kubur. No, it is. It's a tribute. I don't for stay. I also for say we going as fang. We are me also for say Maya. I miss her out parloli man out salolonga ya. To love in a man to. So ya tautua por via moisia. Uso fa manuia maila so fa na o sio tantali o poe TJ Ailoi. Lo so martasi o ne vaila wa ka fao ka ma. Ka fao le wa fa ko a kongi maila so fa nga o le akali. Ja, alo fanga grandparents, aunties, uncles, nieces, nephews in New Zealand, Samoa, Australia, maralangi ato. Alo patele atu madua ya Mandy ya mai se ole se utama ya tautua polivia. Amuri atu lo wasa soifu atu anga lo so matasi o ele tali ya boy DJ ya mai asiata matauta ya mai se fo na yo madua lungo tanto por kalame. Aito foi mai la utala I. Awanga ngofa yak. E mafuang ka ua ka ma. Ona ua yaise e ta ua oe o le tama o ronga ka ma. Awa o routu o lua. E ta ulavala oe ia o routu o lua. Ia ai onga o ka koua ka ko ka ngofifua no. O nei vala au fa dad manga mea. O upu no. Ai si upu e. Lai o upu no na wamana tua oe. O kele o loa ya upo fifa na mai ele fala au na tama tina dad o tina tama dad Ele sfama. Ia ai man tu e a e or ile palangi I don't know kele ya langa e pa me fala au dia darling sweetheart Ia ai vai fala oi me fala au e ka ko kai ko lua pangi popo Mese a kupai, wa kupai. Pani popo. Ya, popo jam. Ya. Ngo ka ko fo ia sa fianga fo ia o loko kama le wa lenka. Iyo e. Ka ngo ia imo. Ai fa ya kura al mela le mali ai. Ai fa ya tu nei la yu ngari lai ti wa e mali ia. A fa ku ngei la I pe ka fa foi la I loko lua ia so le sokinga. A fa ku ngei la Ja, happy Mother's Day. Wau fa ngi happy Mother's Day han. Ai fa mai. Va ye o usuki nga le lo. Ia. Ia ai fa mai fa la nga ia kia happy Father's Day. Ia o fa fa la ia le. Dai lai sa mo se o kama. Oi le ngi usira se o kama. Oi me si pa ka wen ngi. Ia.
wa makaulia fo le Father's Day ma le Mother's Day ma pu mo kinga mo kamasa fa yengi mea siri o ka wo yo langa e lenga ka nga mo la ko fanga ai mo community fo wa ke lo ya Samoa po o ke lo mo le mafu anga nga le sui Samoa le pe wa sa ka se ka fo se fa la fika fo le fa pe ya la solo kama e fa mga ko ka nga ka le ai fa mga ko mo fo o ko ia kia ula ia o le aso lea e kakauai o nga vai kako ai ngai se kama e le kam whaangaloinga e le kam whaangaloinga ai la le mali o le vaenga lea e pia kau e sili hatu le whaatau no le sautama ai rola shockinga e tu ti tia pili tatu waso sao se mea whapipi ifu ili li pise mea ona ai nga ka whaku e le malo roa ingi si le saukama ai malo e le so malo le sautina Yango kako ulanga kere kako holiday. Olmenga kauai fa pe le si le fia la bala inga ia fa kau kere kama fa maro lo kama ya songa ngalo. Pa aso malo lo. Ya mana yala ya fa mulia tula sauta ma itama o malava o lo maua maya ia o maleo. Ai le o ku Samoa ma Amerika fa mariaku na ma toa New Zealand Australia le nga ole wa umalo toa South Ma fa manuia tula le South Ma i au tama uma Australia tama laiti tama matutua tama ia wala nga ila me foi le makama fonga la le o long kama lo le bon kama wala le kele la kama ngo ai anga fa apela yengi masingi e ke kami e alo siaki po wa e kama wala anga yaila ni me e te tami e alo siaki ai fa pe mai tu o yo tama ilima mai fa pe se siaki enga po kama pili iyo anga yengi ka ko menga e siaki ai ya lono winga kele ngoinga ko e ke wa ko mai ko e wala ta o nei lai mesa sao anga ye langi me anga siaki kele pa kele ko o mai sao ko fa o tele nei angus ngoinga ko e fo i mai ngwa mau pa kele ko e fo i mai ngi ko me o mai sao ro e fa so ngi pe o fa ia oni si fo e lai tala ia siaki ko ngwa pe o le ko fo i mai kele re me le lau pai su Marco que era fumar pakai mu bolo foi pe poa bolo bon kamba. Ya ora la fa sili la ia wala ngo ngo ta por kala me fai ta fa te tai. Ora fio to sanga na ta mai. So le no kasi. Lo furtasi por sutasi. Ia wala ngo Tautai mi. Sa te tele tino. Ai la iti tau sanga. Ia wau te ilole te mi na ia te se furuli mai. O ka so rau wai le tau fisiri na mi. Ia wala ngo kero longa a fuala iai. Wa e fuala te mi te rua tua isa mo e va ia o ngala iai. Makuali li ia kingo ka miki a onga. O ki pengi primary school le high school. A ua matutua i tau sanga. Akale le ka kai fisiri mai. Ia si sa. Ora ka sanga ka mai o he. Ele ka kai fisiri mai. Oi, ile ik mamau ki de aku. Ia fai atu ina i tangata. Ele fai fisiri la tu fai fisiri ta. O ka ue fai fisiri e kari mai la ko. Ele se mea la le bona la tu. Pamanu ia tu la sauta ma. O le aso atai au. Ele fa moe le fai la so atai au le mota Samoa. Mana ia le ua vatu nei le fia filma por kalame male sunga ia le ataua. Mara tua tatou taringa malo fa au le te mile nei mo le tatou citizeni. E lo toe mamau ai fai tau wina le fai tau nga fa alua. O lea soa tae au, e fie fa ilo atu, o lea ua fio mai le sui pa le mia o le malo ni usila. Ia le fio nga ia vasa mana ia Winston Peters, mana minister uma. O le ua confirm mai, e fio mai malana ia lava kapen, ana minister ale New Zealand First Party. E o mai le talinga malo o le tā o le sefuru ma le tasi i le aso tae au. I le fale o Samoa i mangele. Ta mama tina uma lava
Samoa i so se tafa ngango fa ku ngai ka mama ki ngawa telo taimi e le tangata ile fainga ruenga ia po e foi le ti off tai au pe te avanoa tala au mai masu mai italia so se tangata io il mota Samoa ia ele lei fo ile fio mai or kamalo a lai fa tu mulia ia ina ia fa au sofia ilo na loto e pa loka malango langu ia ele fainga malo ma tu Winston Peters o fainga malo la tu lai mai tami nei ia fai sau fa popo tu langa fa mo ma fa tau ta se foi ia fange le va ko le mai mang fai pule fo le ngo ming scam fai pule le foi New Zealand first le o mai o ke le inga o se kasi o highlights o ka ko mafkanga ngi ma mele fai ngi le wala nga kasi ngi pa ki e le o kere fo ia va sa manga ia me ngi ya le lang inga le tiksengi o kala se ful kasi le fa pe ka ngu oi lo inga ka nga ka se fulu a fa se fulu ka ko ngu fo ia le e mo ko Samoa ia a ko fo inga pese mangi me fa ngu fo ka ko ai e fio mai le fa inga malanga mat ka ko filo ile ka ia le na o to fa fo mai tatou filo ile so taiao o le amate ye fo taiao mal sunga le atu po kot fara ia fa sala la wina fo mo o to ia I fa fo atu ni usila o le fa sala la tu sa o tu fo ile so taiao el tatou wala ta masani le fo ia o le unanga fa tasi lava ale radio Samoa ia mal Blue TV ela to te live sa o tu fo mo ila to fa fo atu o kilani ai mo o le ke o kilang se malia ia fifio mai tatou lango suan fa mo le so taiao o le to tele o le tatou awai o se fa tupu loto ma le fa tupu manatu le ma le fa malo si unga fo ile tatu sa ilinga malo ia o lo o tapena tu ia au ale pasina o le faitonga lona lua o le tatou pili ale citizeni mo na yo tatou tangata Samoa to fa fo mai fa kai fo ile fo ko ia yes filau dead Stanley fo ia le pifala fa tele lava ile tafatolu o malo le fono fo futua le fionga le to li to filau tet Stanley mai se fo isu te fono le Leiataua sa vea pesta el Harrington la vea ia me se fo I o le autostusi ia ma le te oloa ma le komiti fa foi ia le to fam ta fa tu wono le ngata ilea ia o le pila fa PLF Pacific Leadership Forum ia le to fa tele ai Edward Puni mai se fo I o le fa ta ma le taiao favor le tu pa Samoa le fionga fipule ai semi fipule ai ma fa malunga ka ia ma fa malunga le konsula o Samoa ngata foi lai le o faife au so fa tasi ia la ko nga la to uma ai fe ngai fo il tato lo mua le lupe foi va ese ia ma le tautuina o le tato ava ia fe ngai fo le tato wai lo foi le suia le lo mua le tautuina le le tato mafutanga so fa tasi Samoa le wai fa kai e ko mo ye ka ko wiki ma fo ko mo le la pila fa ia e vai malima ia ma se au ta ye vai ngale ali ataua o se fianga fo ile loto ua mafai ai ona showcase ina I alo fo I mafanau o lo au tawina le tatou lo mua I le ngana ma le nganu e mafai ono mai fatino ia paluina o le ava tufaina o le ava tautuina o le ava ia ma le tautuina o le fale o matai e tau ala mai e fai vai malima I le tatou tafatolu o malo I nei lava ia tatou o kilang malo o le pai ma la audio ka ko ngu ma me ka popo ai kai foi ko sengo to tele le lo mo de ia tau sanga o le ama watu le malo longa a foi mai o le tatou faʻasoa initial issues le sa lo manu ia I tonu o le moatofono ia ma le tau mawhaina ia pasier feitunga lona lua o le toi teuteunga o le tulafono tau whaofio whamsinonga o whanua me swafa ia pia mai al tatou malolonga. At SMI Hardware, we understand the strength and resilience of our island and its people. That's why we produce our own colour-bond iron roofing right here on the island using the finest materials and expert craftsmanship. Built tough to withstand our unique climate, our roofing is designed to last for generations, providing unmatched protection and style. Whether it's for your home, business or community project,
Trust SMI for quality and durability. Our ColourBond iron roofing is not only strong and reliable, but also adds a touch of elegance to any structure. Engineered for performance, our roofing stands strong against the elements, ensuring your peace of mind. SMI Hardware, where strength meets style. Proudly Pacific, proudly local. Visit us today to find out more and see why ColourBond iron roofing is the perfect choice for your next project. Mo tupe whamamoli Samoa, mana tualoa le PacificEzy. Olo whawau pere tātu whamatoa nao le 5 tala te tongi mo tupe whamamoli pe ae whaunga ina le PacificEzy mobile app. Olo avano fo le direct transfer te posi sa wailo tupe le tātu account ma whaatino la foino tupe whamamoli lungo le telefoni ai ngā whapitoa. I oe whaasaone loro teimi mau tupe o tonga tale pensini ai whaunga le tātu PacificEzy app po le direct transfer mo tupe whamamoli. Olo avano fo o tātu ofisa i o Tara o Tāhu Huma Mangele o tātou la silia ma le fitu se furu o whaasopori a New Zealand. Mo disa whamtalanga wala aule o Barcelau o Tasi ono po numera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha po le lua fitu ono fitu iwa maru wha PacificEzy o la ba anga mo tupe wha moli Samoa. The Color Shop in Manufui can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives. E complaints eu sau le kupa folo ka ko ngai e ka ko ngai fafafingi po ka ko so fafafingi. E mari kule o kan fo le fa mai po la ko fo iskama. O le vanga lana. Ana fa pe ye de masingi ro te fatia o e siaki ai pe e te aro testa i po o e po wa tama. Tara be de feso ko o te ro i lo o kamala ngai mo e kumu e de masingi ne. Me o le fanga un O le la wakava i va le wale e ka ko ska kala la ngā ka o complain. Iyo le ai e silia tu fo le malolo si o tangata i lo tama. O tama la ya o le sau tama tama. A o le sau tina tina. Yeah. Wa yeah, happy Father's Day Cindy. Mai fo ile i le se Pauline ma le vai. Mo sin. Le makua o kamala i ka ngoi. O ka. O foi la ka mai i kala fo i fa mai vai. O ke le po o e ku isa o aru. Ye le la o ka vai ngai. Kava. O nisi foi na ta mauro la fipia. Ai tatele atu i vaenga ta ona toi fia mana tu lava ia o le faʻasiesi langa lea masi toi mana tu le tausala online na si e kalesia metotisi sa tawa la so taiau aso for rightly ta mafana u malava ale e kalesia metotisi sa tawa ia Tautuana le moe o tou e le so taiau ia i Samoa taimi masani wa tofa na fo wo sia solo atu lunga ta mafana ia ai toi famna tu lungo tato proclame le Tautai ia le tausala online le kalise metisi sa tawa fa ia le aso taiau anga le ia tu tamafana uma so sta for le langi ia alo fatu e le toi fausi no le malu tapua ia so ma tongi wa le vaenga fo yo nga le tua ia i loa fo ia le isara elumoni to su e ale fa malama ia ma toi te pa Jerusalem o le ai pa ia ia me se foi fa malo to fa after to for to fire fa televavi ia me se foi o tamafana asio to afio anga fo wa fa mo le so taiau ole ia okay ali ato ai se va ngati ia lo ke via ki lo wang ele sa fa le fongo po le ale kapenge ka le parmengi kele o isi sa o whanongo ki ea sa po ila lo le karonga sa whai. Kele i o me po inga karongo ngai me i o sua whasao o whalupenga. Sa o mangaku e makele le o ale alpalmengi ma le kulafongo le me o fongo me whapenga. A leo wa kupe o
mo loke de e loke fo nge vanga nge ia swafo ainga ele nga swafo ainga ala fa swafo fa kanga e ke aula ia pe volele kailo wala nga oe e marusilo ang uma ke lo nga e faile la anga fo ke la so finga nga volele i meio o swafo sa o ia ka wa afia la fianga o ka ko o swafo makai la ainga ai e malo malo fa ia le tu vanga ja wa le mana ia la ufa long wa fa ngani la ufa long tu ia i la fonga ma fa fo inga tono le mota o le memo mua ia o te le io e apa fua le lima o whainga malo po se malo e aia fua i me tō tino ma mea e patino i ainga mea singa ia ainga o mea ngā ainga ai mafua ona te le whenumia inga pe apa lo le lima o le malo i se vaenga e la tau te pūlea pe tātou te umia pe tango fia fo i se vaenga le mana tua foi mo le vana ta oto le famsinonga i o fanuma swafa ia e fesoasoagi ai pei se vaenga e fesoasoani le taimi o atu ni finaunga o le maua le tasi a o le filinga ia i kokongu lava o le ainga isuafa ua ia suli o i foi o te le te taino i oea o ke le i o inga ule melea i ngā pule fo i toe apalai a tatou sa mo mene i o pule whasao mo me lo ua manatu o te le i o ina ya uleanga o le tele o tu ai ngā pule whaasao le o awa ia o le system le o le pule whaasao o le system le it's a royal system o le awivi lea po le whaakulanganga lea o le whaakulanganga lea e whekau i kongu ai ai ngā kaukupu le whaakulanganga lea o le pule whaasao a o le pule whaasuli o le pule le ngā e kala whiaunga mō soskanga mō kāku uma. E pule e suli. Antau mō melu ngana tala lea tau. Lea ngā ātato a maia loa le system lea po le awala lea le awivi leo le pule whaasao. E whai ai kako whainga ia a inga i nei ona po. E uma enga. Kulou e le whapea e sa tiar maa vave le fua inisi o sao e whaatulou wala utala. E uma enga la. O ai ai loko i ai le sao e ave iai. E ave iai. Ala kwa fo ile ma sfuru wafe lu sfuru wafe se la wafe ku limor sao e mamuru uma ya ma mesinga ai ayo kisuli le winga na le na faya tu la tala o te le to i yo e e fai e ko e kaunga ko e fai ngi ka kasi le ku la fongo pe afa pe o fai se ku la fongo keu keu pa ula nga me manga ia le ngo inale tele e le finga wa inga ona ua toe o atu isi ainga ua toa tele wako akele wako kupu le malama ma fiola mai ainga ai fiola enga wako ikiki foha i umai le sa o fangua umole ainga e tau mumbai ola yale anga o le sa o ia faifo ngā fale lua ma fai pasi le sa o ma ka avale ma fale ingsingia ma fale oloa o aku mangisi ainga le ufo wa ia le sa o ma whaakau iai ma ku iai me ia e maua fo ikupi ia o nga makua ua whalo wale tulou le whaafonga re tunu. Wale ropo fia aku ia isu li mongi makangaka o le ainga. Mana tua mai fo. E le mawhai lava o nga e kawa vaea e se suli e me ka ure suli mongi mai long whaasingo manga. Le mawhai. Le ke kalangua whaaloko i whali ainga. E le mawhai e kupe, e le mawhai e sau pule malosi ko kasi. O nga e ka momo kua lo puke fanga u lo ele lenga o lo fasi ko manga pe ke fai mai ala kulo wala ukala pe ke fai mai ala sa e ola ifea ma ola ifea langa wa amaka nga fa nga mai ko akele yo kanga kai le loko e la tu te fa nga ina le anga le anava le fa mai a ele langa ngai ke ka fa o ke ka kulo o puaya ele ai o le alo fanga le mera nga kulo wa ole arfanga ole pule fa sa ola male maswa fa sa awala le ka wa ku pe ka wa ya mai le kula fongo le nga fa ele nga fa ele lua fe los fulu ole ala le ole so finga lo le mele ole pule mai le malo ngo melo sa ole ai ele fica wi le o karisa o kwa
e le te tau ona la mantu mai foi la wa ke le lo le ala na foi no fa tu e le manga ia le ku inga mea o le pule fa sao le anga ile mafai e pule suli po o ai ave ia ile la ku sao e pule fo isudi pe kasi pe lua pe kele fo insa a o le kele fo i o le sao o le kele fo inga ro ngudu mana tua oi ole upule tau te ave ai ave le taulangi ngore sao o le ua fili e suli whakaikainga la Leiataua o au o sauni o sila la ufangaka korka ko porkalame o sila o mau o tuivasa suli au ka ko mai ia le suafa ipu le ipu le o le la su epo o ai o le a fai masa o suafa ipu ipu kau kia ia suli ya o reipu suli ya sila o reipu suli ya wa malava kasi lo tato feelinga o le a fai o le Leiataua lau sunga Leiataua o le ase le suafa ipu a umala wa fu wa lau e no fo inga wa ko ia le langi ma vala au le tua ile har kaimi ko e fo i mai ale ipu ko e ku i ronga kongo ile mele sa ma ko vakua ele ko e fo i mai ku sa upule pe alu ya sila pe alu ya to e fo i mai ale ipu le suafa ipu ko e ngofo ai ko kongo ne ai o la fo wa uma na tu mata manga i ngei suli uma wa uma ko maka manga ia vainga uma a uma lo le Leiataua so o le sudia a ipu asiaka ia uma le aingo ipu asiaka so o ipu sila ipu mau ipu sauni se pe no fa pena nga koe a mai ala ia lea to e so le puli a fai foi la o mai lo kai mi fa kai inga a fai o la e sila fia uma e suli okay o ipu asiaka le la so la ngala o maliu ia sko ingo o ipu le ali atau ai a o mai ke au kuro nga o kenge wa ku ya kamale ai nga wori se kama nga o kenge a o fa ka inga ile mfa inga ngofo se kenge just an example ele ai se me ala o kula fa ko le la ngor mako turn la mai le mako le ai a wai lo ai o le ai pasi ke no o le fa inga o le feeling nga me o ai nga le loko ma popo wala nga la wa le fiso la wor ko lo vai loko kamba ya vai o i ole au wivi le nga fatu langa mai au soia o fuale to elau mala audi manga kue e ala e kam mo for ko elau o usu nga fala audi ai sa ka ka un halu nga ia wa ai fa yaku ia ko masa so la sanga mo e fiola lu usu ia la audi ya ngau fale ai fa mai se elau wa fiso elau wor ko lo ai ala kasi de mo nga yo se o uso ai vai ia ile mea e mafua e foi mai ai tutono ai ngalanga e pule asuli ia la to ya ko sofa ai ave lo fa pe u me se kula fongo fo mai la coffee mai o that's where corruption comes in le ngor wingo la ukala sa ungi lo asuli e bribe ka le la sa wel mal sianga e momba le winga nga lo fa ko e pule mai lo ko kula fongo por kikilo kamilo masuli kuwa po ai ilanga connection si o kivi ma o kau wa mar fam singonga wa ke yala ia wa cafe ai nga sak le suli sak kaunga ala wa sao ma ia vai nga sak kaunga lo nga fa lo nga lima lo si ya nem ka upule ka wa mai foi le fonga kongo lo fa pele ole be sort sa o wa fa pui po maku ya se kulango ye se menga kalfe nga il marong fai o se menga kalfe nga ila nga foi la ko feeling now ole maka upulea ole ma ale ia ai o kalango foi male valanga nga racial mako foi pule nga racial mako foi pule le melia ia kia tulo wale upo to ya ole ka mafai ka nga kangi e au vaku se power ole fa le malo fa porkiki e u me singa ainga now o kele alo le data lau o kele loa ya lau kafi persel po feka o koilo finga ngalo lang o yon afkas tulo o tele fa pe me o kele le ase tu lo fo ila afkasi e loto ai langa o kele malama po fesa o lona fina ngalo e manga o ia u kuā e kula fongo singa me ele ai se fe au ale malo por kula fongo e la tautai ai ina i fua
whaai unga ainga e lako suafa. Pule e lako. Me kongo ale ka ore fia puli. Me tono ale ta ore fia puli. Neo, ole ale wingo la utala. E pule a mako ia mako ngofo. Ai langi vaenga e ongo kauke e ngare mea ngā whapea mai. Malie le usura nguu. Ole nguu. E pule mai la to tonu ia i to tonu lava i ole nuu. A olo usau fua e alanga i kongo le pale menge ma e kau mawhai e whai e malo se kula fongo e kango fia i mea ia. No, that's wrong. That's wrong. Elo e foi kuiva le ainga. A foi lana nga. Ele karongo i sim ka ufa penge. Ala mela karongo i malo le ila ainga foi karongo i ka ufu ia. Lai ma malua fai nga ainga ma te tonu le wafale nuu. A fai le feeling ai mai se la suafa kausau. Kulou. Ele fa pea nga fare pui mai le la fa tu la utala. Ele fa pea nga fare pui mai loka le kamalea tu lo upa toya walanga ese la me ta ufa salanga i fare pui. E kusa ole kalangoa mai la ia mako fai pule ingu mela o kausanga. Ai sa ka kaunga kalangoa i lauanga salanga fai. O e tau mo mai. Ia kia umenga ufa koi fua vea la ufa rongo kulo fa fonga na tunu. E kere karangoa walanga i mawhainga se furu o kausanga. A ole mea pai valea. A e mawhainga kolu o kausanga. A o whaamaro skengi. Kunou. O e tau mo mai lese senga. Whela o mea ia piko silinga maka ngā e le kakau inga kau o se lida. O whea wanga sala ia. Mena te whatuai. A ua fuare tango fua i le mea e le kakau ngo o i heri kalangoa. O i tau mo mele ubinga o lauta. E mawhaina e alaku o ngore o lo whaka mala i lungo o peila le eskengi ren kupu ngafi o i talatua nafi. Isi avelori. Mana tua, e leo se mea nga fufua inga e avelori. Wa pāre pa urka o le lori kifa kua tulau koru kaka whioki. A saula le ruling o le mea nga, pe ang whape o kako Samoa. Ai se furu ai o kausanga pe lima walanga o lenga amai an makfai pule fa mai anything over ma le lima kausanga kaunga le mawhainga re koea. O le ale mea la le makai ere ngaka ngaka ile o se mea ngonga fufua inga ngaru so anga ngaka. Ai alaku la le whai unga o le whaamaro skenge o whaamaro si kengi ki la hiki. Tulo o sori ko fanga mo e kono le wharar whaiwhi au. Ai avaku le leire whiinga o le lo ia saunga le rua kausanga pe kausanga ma le afa. O le ala whawe, ai koe kofi a vaku whaasau. E whawhiwhenga awe skanga mo e kono vaku whafonga na tunu. Whawhena awe se mo e tono e awe whaasau. O le siwe me sa ka uma papo il vaenga o le afia ia whaipule ko olua le kekele a me a afia ifo. Contempt of court, contempt of parliament. E ko olua le. Ele ongo lako kula fonga le nga whai. Ele ongo afia ila le ko olua le ko inga whaasalanga whapea. A foi la lele alaino te whai atu. O le tala noa mai nei tangata. Le si foi upuna ti ngā ila ufa alongo lang kuloua. Langa mafuana o whai atu lau tala. I have a brother. Le o ke whai aku lau kala. E iailo uso. La si la fia lea whai pule. Sa ngofo sala si furu kausanga. O nga sa mali wese kangaka. Kulou. A o lunga harfi ese inga o mea ele i fufu inga. Pean o fatu ele to fia face utala le ngai e male ali ale wingo la utala wa serve wa maule ola o sia uso o mo fa la fa fo se ele se mea fo ile le a mea na matua e fle la fo i mai la ukala now la ngofo ma ko ainga la ngofo ke mi ngai sa va i lo uso le la ngofo ma ko ainga ai fa longo ko la le piri ka fa ile mele ka fa au fia ma ko fa puli that's a straight attack on my family. Menga ele fikawi. Ele o fikawi la whaanongolongo. O e tau mo mai lau sunga le atua. Ele koe kua le paroka ia kua inga mea whapea. Lenga mai fuana te whai atu. Lala wa uma nga whaile kai mea kama ia pe ingo whai aku. O ma le leis furu kausanga kau kuar maa lo ilanga whasalanga. Lena tau a mai ar fong fetalai. Ma ue ke koe whaongale upunga o se pongka ka ngaka wa uma na tuli lo na whasalanga. Ba ilai ko inga kalangoa ia e tate whai atu. Le fu esa uele kalangoa li mongi ia. Le esa uele kalangoa li mongi o kalangoa whaasau sili le alain o whai atu. Le ala awa makaisi ia lo uso i kongor mako pikongu sak paikea. A whaila o le mele le la akau mwhainga ia pas. Lono winga wa nofo ta momutu le mele e le mawhai inga o le si o uso lea. Ingi suafa whaasau sa o le mako ainga asiaka. Ka vui koe kui masevi. O sua fala walunga yon hu unge sak paikea e kokongu umor mako ainga e fa fonga mai matunu la walunga le o sua fa kikele sak paikea ia nga o kavu ia
mana inga sa mo leoi va tua lo le mai fa kao e si vai no pikinga mai ka mo me fa ngai o me o fa penga wa kasi ngai me o vai o mo ko akele su ngai la fa longo fa no ku fa pe ku le pa sa se fu fa ka usanga o kusi fa penga ai o mai ngai la o mai ku complain o fe ka o ko ngai me fa penga o ai upu mo yo wa o kele ku fa penga ai so le ko ki pe fa ku fa penga ko ki le e ai se senga se la ele Leiataua a e fesili mai atea o fea le tusi wharupenga pito sili a ona sa o mai tusi ngaurua i kusi se aso mua nga kusi inge me o wharupenga o mai se kusi whako a umang kusi ang ngafi polea po feo ngi kusi sa o la utalia oi le ai ma se kusi o nga kusi sa a iai se kusi sa o i me ta o tusi wha Samoa nga o le kasi lava Leiataua na o le tusi pa ia yes. And ola ukala ngai le o se kala avangi nga o le kasi a le kusi e sao nga o le kusi pa ia tu lo isi ka o ke do fa kon ka ko le kusi e ka ke fai ko pauanga langa fo e pauanga kusi e kere ala ku nga sao nga feka la Yesu nge a o le sia so feka la yoangi il fai upuale kas o e tamo mele winga ola tal o isi tu si fa rupenga wana o ne vaenga e fai mata ita iala ai le avea o ngi mea moi monia ya lo pusawa nga ya be ku se falpe ka yala o ngi kusi ka yala tasi na me ya manino mamala mana mai lenga o le ale tu o ai ya makai o ngu nga soifua nga kai me fa sa vali ku ai ia prokalame al malo o le akusi mafaku fa rupenga mafa manga ku fa rupenga e ka ngo fiala ko fa mo mo la ko ai to mum a uma tu fo ilo la tu taimi wa kuku mai ngisi kula koa mangisi fuelo loa wa fire ngu e ke raku fo e ko e fire ku isku so penga fa mai le ai e le o sa o nga fa penga e le o se sao o le uru i sao o e mo mai ya ai fai ka wi isku so penga fa mai o fiore sao ai sa wi isku so penga o fa mai o le uru i sao ai sa wi isku so penga fa mai o le sao fa piku o fisiri kono ku so penga ese uma fa penga ko nga ke ia lea wa oso le tangata ia e au warka nga kai fa o le mea iyo ia mo la na ia manino mala o le me foi le lu ke fai makua o nga Samoa o kusi fa rupenga ngei nga o ngi kai ka iala na oni vaenga e tau na taita iala e loa wala nga ke fiwe ka fai le me ka o fa rupenga sao ele iyo ia le skanga oi to mo mai la nga le nga ngo fa kula tala ai se kusi e piko sili nga sao ngar kus pa ia lele o mai fai kau le sa o le sui ha ngop e se fa dura la utala le ngai peila ye la na e le sa no nga la utafila nga faila la posti ilunga mana tu foi la o ke o ile ska nga ka ko ke va inga o share o me ilunga ila o personal post ila Facebook ia mana itala mali u titanu tau fa ai o loi va nga fa bea le a tau o te vai tunga pei pe yo le afa o fi mani me fo ai mai se manu no fa vai o nu ele ai la ke le popole po ai ka yo manga ai fa ali ya lo ngona fa sa tasi la le vai o le no o fe tongia inga ya ma to fa pule fa le ala fa sa pa ke wala nga e u fo tu lo ming sa so fo malo loinga o yo se le o yo fo la siata balasi ya e o fo la ya olo ya o la sia ka fo ya le la pe o la to wa palo fa le la to wa tu ton le fo ila na fa yelo ai fa yela mar sa no nga ma to fa puli ila na to tali mai ia ma fa be atu ia o le matu o ainga ia o le mafu anga nga la ia awa ile kai mi fo ile le mafai na e Leiataua e le tai me mafai anga e le ko winga le se me pisi just a joke ai a fai loa me fa pe kuskusia ko ngor pale mengi that's a different story mau nga kongwa le anga e ongo fa mawinga ka kongo mai lai siskus fa penga fo ko oso mai wa sa wai mar fa penga fo le kongo le matunu ai le ai se fa penga fa pe ko kongo sa pa kia a ko lava po piko u e ai se fa penga tu lo war so fa le ma do lo tafi e sa wai o se matuo ai ngai le se ma ko fa penga
E lea ia se matou wharupenga whapena. Sakpa ikea ia, o le whaingofia ia. Asiata, masamo e leoi, tapa au, ma le mamalu le ala tau uma. Pauanga, ai kangore e kau kala. Ia, o lai ai, koi maseve ma whaanga o alo ngā lilo mai awa. Ai nga samo e leoi, o kavu i mga su. Ngofo whelo loa i sa siaka, ia, o asiaka uma laua iai walanga o la waku uma vai a, wharekoi, kausungu, mai le ili mai me whanga. Sa alo fingal. Wa o menge le fa mau kongo le hansata le palmengi. E kai mi alo la fa pe. Le sa ngo kongo palmengi. O vai lai kongo le. Lai kongo pusia. Yang ke lo le o fanga mai la ia. E ko nga fa penga fo la ia. O fa popo isi nga sa fa penga ia o ba ia ma. Ma tu mai fo i se fa tu la u fa so le vanga le. Mai ka wa ia fa fonga mai fo tu lo se ma tu fio anga. Ma se ma tu nu. Le nga ile i sa wengi me ile amakanga. Tuloa, ele isa waingi mea ia ele amatanga mai. Ai sila fia fo ia matunu. Le lo matua lo tina. Nga kele marko inga nga kele nga waku uma ya to tele la fia mu kai minge ya o nga uma ya. Ya lai. Moni maua folta ma tulol tu ya le o yuta ya matu pitunu. Io tala to ina le ya jau. E te maua uma lo tina le lo grandma ya tau sala. O lo mkuanga ngu sawo wa o nga kwai. Le lau ke kalangoa. Anga o leia ki hau api ele o iroe lako. Whaavai o le nuu le nei o satu paitea. Lelai maa fuengo ka whai aku. Ka ke popole au ta whai atunga o whai meingi mea fau whapenge. Iyo ele aise mea manino i o le ainga Samuele oi. Ma le usunga tupai matau ili nga usuri kenge whale a lili e ngoi a Samuele oi. O le a whawhingo o kui Samoa. Lelai maua e muri usu aku kupai. Ai sa mua usu wailonga usu matua o tau ili. Ko le whare whangi o kama. Usu kau ili i a moele oi. Maua hali i malemang. Maku ua wako. E maliu kau ili. O lai ma mafar kengi o moele oi. Ngā lainga wha ngau mai loa le langkama kengi. Wha ingoa ia ku ua wako e ku ua er kama er koi ingau le lalo langi o lai ko ia le mawaile ingoa or kengi o ku ua wako le kau si nganga e malai. Ona toe usu ai lea o tupai onga or mawai ngā ka mai de kengi e lava leo moele oi. Ia e makua lori. Kake whasa kake alwaku kwa... O le mele alaino tamusu. O le ala alenga whakula ofisiti. Ele iaingi mawai ngā ku ua ele iaingi ko finga a moele oi. A mea po oai e makua o longa ainga mangame. Leanga o mea nei o wharupenga Leiataua. Mori sila fia e Samoa. E ke le ngofo a whaapea o lou ngawha e ke makua. Ngawha e ngofo whaiso wharupenga o ke makua. E le whaapea ngā. O Samoa, o le atu nu tofi. Se ilonga hawa whaingi ko finga mo oe. Whako a whaiso whaalanginga whaapea ngā. Ia mangingo malama. E te le nofo a e ala e whaapea mai. O e ia langa o ule a kari i o ai. O rau kangola e whai langa o ke makua. Le ai e le whaapea ngā whaingo le mea. E tahua ia e mangingo malama. Ka ua kakarongo i wa makawi fo ile li pasia tulafono. So o ke minge fo inka ko faʻasoa. A kong fo la fo faʻafonga mai e nisi fo o fo pule. Ia ma vea fo o se vaenga ka ua walanga le o le li pasia tulafono. O fo kangolongo lua le pasia ngala. O ngā vele komiki ngomero komiki. A kong la vea fo ile kakarongo i la faʻasoa fo ko Nei, eta o se matou, ai wo vai tunga. Ai fa mai ili stanga ta fa mai. Ia ona mea ngā lau whaalu pia ia kai mingi. Ia ola ule tau le mau. Samuele oi, vatu le alo lilo mai ave atu meseve malu le tau walang o pikong ua le ia. O vai ngā masa tu fia. Wa le atu anga nao le tu malo. Au tatou ia. Au tatou te whaia fua se mea le iai le amatanga. Leanga o mea ia o ko finga. O mea ia o whaalu penga ma tō finga. E kofi, ioe. E kofi, e whai au tofinga. Le mafu anganga lea leinga i whalanginga o Samoa. O Samoa o lea tunu tofi. A whai a ele i whai se kofinga po se mawaenga ia o i losu wafa. E lea i whaalangi pe. O whalanginga lao ngai suafa ia. Pela suafa le pale mai le mato whai pule. O le lautafi, o le maposua, o le savea. O suafa nei, e whaalupe o tapa au whanua o asiata. Ai vai. Ka pa au ke le i o ngā whalanginga e ave. Ke le.
Kau fo. Ai le se mea la tau fai fu ni fa langinga e se ia mani me fobia. Ona wa fai tau le nga fa pe mai o le alo o tupa ila na usunga ya. Le ai le se me fa pe na fai. E le te tau na fai se me fa pe na. Le anga le fai ngi ko finga ke ngi fa le alili o mo le oi. A me fa pe mai o le makua pai. Ma o le me fa ile o le matua. Ma tu fo. Awa o le upumonia a fai o le tau langi a ma tu sa la fai. E te tau lana tau langi o alo o mo le oi. Ngo fa nga war kengi. Ngomba. Ya ai se me ala yo na no fo le tangata. La inga kasia nga ole ai nga kengi la kausi asiaka. Male ala kaua. Ai nga sa mo le oi. E fa singo ya ka vu i manga sui i sak paikea. Ole ai nga sa mo le oi la kausi oi vai pua. E fa singo ya loli. Ole ai nga sa mo le oi la kausi sangonge. E fa singo ya luanga laung ka pui. Ai nga sa mo le oi la kausi nge ya fu. Nga ya li mane manguma. Ai le mele. Ya. E pa si vai ngo mai ka wa pori ngo mole o mo fongo ma va au foi pe pasiele pai ka ngolongo lua. Ngo fa ngo fongo ese le malo se le si ku fo ngai ile ambango o ka upu ia o le kam foi ke ele pasi ngar kula fongo. A le me mali e asia ka ila mai ka o ka mi fa le fongo fika lai. Oe au ye sa ngo mai le yoe. Ngai le la yoe. Oe le a waisa ngo mele. Le se le on falo ngoe. La ngal mele nga pising e le ko ngai. La le winga le mele nga pising e ma la mo nga ngosa. Ai o kai mi fa ko sa ngo mele le mse la kong sa ngo mele. Ai se ila mai ka le ku fa ngai. Wa ile la pel ba ngali. E mare tua. O la laute agree. Laute agree e to fa fo il tulafono. Fatu foi lautala. Leanga o le numera tasi ya le fata ita inga le o swing or kula fongo renga sui mai ai. Tu loa le na tupu mai fio anga o fenga ma le ava. O inga kongua lenga ko e fa fisanga ia kula ia pule nge lua. Fam singonga mawalunga. Ma le fam singonga fongo ma suafa. Ai makua ko e fetau ia. Le la o mai le so. Le no maua ma feilo ai mal tama tai lo yo lo tu mole fio angole au va o le vala au le so los fu le masina fo masina le la so ne ya sitim le vala au le la to case ai ole ata fata ita ilena ole fa le ton o swinga le na fai mai nei now si fa tu foi la utala wai ole si va nga mali ole saunoanga foi le na mai wa tati ta ua walang o mengo kupu le na au mai ele fio nga pesta vai fo ele fa nga ina ole mamalu le upule au mamalu le malo ole a foi sa we o te fat e vai la utala ya ole au mai nga foi le fa pe mai o fina nga le fio nga le au le malo le nat il ni taimi tu ma le lifano in which o te ai se site o ke agree le loto le fio nga le ila malo lo iai o le tangata e fa kirisiano tele ba o te leilo e au ia o ke no fa ko sa o kala sa wanga pesca ai o te ioi o le ao malo o se tangata e malo si lo fa tu nga fa kirisiano fu ile o yo fo yo peia o se o so sonia o le fa kasa ia ma le tulanga so e la walunga la lo na tari tonunga fa tu spa ia ma la na fa lo ngia o le tua o le kupu si ese ai ia tatou ia ole mamalu lai au mai fa pena ia te au ile wingo le tala fa tu sipa ia ole mamalu ai ole tua e sidi ese ai le ia se so ia ele ka ngo fio ka ko le mar ai ai ole upulea ole ngangana fa matala e fa makala ai de kangaka o e momai. Onga winga. E mamalu masili ese. O upuia. E wha makala inga le kua inga kangaka. Ai le wha apea o le akua le upu lea. Ia e... O le kofinga. O le tofinga. E wha matala ai le maua lunga ma le wha alo alongia o le tofinga. Ia kai pea palangi. Your Highness. Yeah. Your Majesty. Honorable.
Sao i ka mo poro sao yes yaka. Your honorable God. Leka. Ere kai mina nga kofia ko e kuila e pa o fai kanu ngar ko inga kuris. E na o sao fa CEO. I fongo fa urulunga mkanga ruenga kai mo le pipi. Ai fa mai ro marka malo asiaka le a pongiu. Mai o le ala makiso so o makuila e pa. Ai pe wa testa o e ko i. Test fo ile pele le sa ungangu se fua ia i lango CEO. Ia PhDs o doctor wa uma fa ilonga ke kele ia sa fa i mai si. Ai fa mai nga fa mai marko inga. Ia ngangu fa mai. Ia ai ole a fa ile sunga le. El professor le fa Samoa ka ku kakalo. Ar kakalo me ai. Le mai nga se e marka malo i runga. Let us break. Honorable God. Tulau. Ave o ai. Udah coba magaga mai lai mea kamasi. Ya nga. Ya ang mea la ngai mau ai ko nga mea pia. Your most precious kind heaven misi ar kamanga I also make one. Dear honorable God. Wole highness. Wole. Malo siapa kau niu? Mo pese me o aka. Ori tu langa la ya ja. Nei vaenga ma wa manga yero maka upule o fatala no te mile nei. Leiataua. O te e lava. E le te tau ona a apa mai fua le tulafono po o le malo po o le porkiki po le halava. E tau apo pe yeisa la tau paua. Kongo mea. E mea sina ainga. A kongo konga le kamfai le whainga malo e bese kuranga i sai kongo le kausanga le whai le kulafonga. E hau mai kawa kufole le lafo. Before ringa mai e mokwa ke ea. Ia e manga ia walanga la whali lava whinga ro whai pure ia. Ngengu sila e au whai ti page whapea. E kai mi fwoi le whakoe sa ngoma le ai e ale ai. Mokara ko lango. E kusape le kiki le ai ai ase le ai si kasi pe lus kaka whapea mai le ai. Ai makwale ai umar ko kele. Kwale ai umam jes le mse singa whapea mai le ai. O inai lo mai ai. O lai lau te io e malava. E te tau ana toe whaafo ima toe teu ia le tulafono. O le sia vaenga whaatau lava fo ia te au amesi. E le te tau fuona pule mai e le tulafono tūlanga fo ile le pefia leo whaingongi makai e whai. Ma le si fo ila mea lea le wha mai e tau no tia i langa o le sao o whafo. E whai atu lau tala lea something fo inga le bitterness i atu ila epa ma limoni. Ia ka kufai ngoi ole HRPP walanga pi, they sounded like that. So le o kangakangi, kwa le fia ia ka kou i fafu. Ia o ka kou le mko anu whainga mano. Well, maybe that's the reason. E ngango whai aku, ngai whafonga whai lai utala a lea lai de puli. O e ka akia uma isi mea or kula fongo. Ai oso an, nei or le mea lea. Ma ia lango isi a inga e whakari uma se longa e sauru sa o mai fafu. Ia nga. E whasi o si o mata mai ai fafu. Ka ora pula or fafu. Kusa pese se unfinished business. They have a real unfinished business. Matangata mai fafu. A ole mea lai piko leanga. Asu e kupi. Onga o mai lore i fafu. O tamo mele wingo lau tala. Tusa e popoto tele tangata nei o iwa uloa ai and over these years inga ua SMI le HRPP maongo ngofo mai le kuangai. Do you know one of the greatest things what learning mai le Leiataua? They play some dirty politics. They really are dirty sometimes. Maybe not all of them. Wa ki le fe kai pa for. Yes. Le fundraising fa nge pa ngo ku mai ke tike se ri kongi. Ale kakai ki ngai koe ka wau. Ia. E toi tau wau tupe. O la o whawhetai, o i foi. O te whawhetai ai. And I must say this, mo whawhetai akui. I fans ai le tatou proklami. Male tatou televisi whasara lau. O la o whawhetai. E for example la,
ole tausala online por ole radio phone le fai ale man Samoa. Because that was the lowest of all. Ole pinge fa maulia e o ke fa fikaia kuai. Nga ua ko sirfia Samoa. Ole fofonga ole mai. Yeah. Ole ave ese o kanga kala ilunga. Ele ole fofo pe kau ke o au mai le faya o nga le ya o pereki kai mingi. Pe kau ke o a mai le faya o nga Afrika le nga World Cup. Ele ya se tatou swinga. Pe a leo ese tangata ye fayeton. Ka fai vaenga le o faila le ilo al malo. Ke salo wa fa inga ke lo ngia inga I faila ia ka o le ilo. Abe ese a ngoma le whakanganga. Ia records ia o ainga. Kasi ngai mea sa mga koe ma mafai ai le kalangoanga le tulafono le. O koe foi mo faila ia po feo ia po le ala wala mfain koe fai mea ngai. Inga ia awangi I le iloa ia records ngai. Sa kalangoanga le fongo mei o Lost Sparks. Ia, o le whainga tau nei mea. Pe no whai atu. E whainga ka ia pe a pisa atu tangata ia kanga fou ia nga suia kua malo. Ai le suia tangata whainga luenga. O e maua mai Leiataua. O le whainga ka ia o se mea. Ai suia ku, ai suia tunga ia tangata e whai atua tonu. A o tangata ia le whaamingo ia le operations. O tangata tua ia. A wafu e kasiara kali e whaapele mai e kamanga ia nai new ministers malantu taitai wa iai. Ia ole taimi nei o lo ngā lulu e tua tau sa ilinga mainga. Ole sisila oi. Makua ia ofisiri sao kua le sunga ala au le mali e tuan mawhakarangoanga ila solua. O fea ua fai ia ile lua kangi fo ile ama. A e sila fia ole la sa vali le lua kausang. Lost Sparks. A vai la iai. Le winga nā lute fatuai. Ai ole mea piko sili nga mali e le obvious o lea ku ai nga o lea tu ai nga paole. Paole. Nga makua fifio le leile mingiska ma le falekua o vaele. Le faletua o leua maliu. A fifio le lei feiloai ma kome singa lango tu ulima iai. Au mai le la kari ia kakia mai la ia. O le whangonga ngai mea umari ia siaka. O la koe o mia le pule po le authority. Lea linga le ilo whailangi. Wai le mawhai as kanka whaingano nga o nga kango fo e whaila. E au ngomas kanka e siri ako le pule. E mwhaing wha le ilo whaila. For example, a leo mingska o komisinga o leo. O kangakangi e mafuele le ilo whaila. E le ilo as kanka whaingano eka. A foi le Elaines fa tula te tala a Leiataua web ia la ata wolo la to tutu atu tua ia uka ko wolo la ko evange mai faila ia nga fuainga fa le kongu pali ima tu lo so ia CEO wa pali wa ata to vange no la melia o le fa ko ngunga mingiska nga fai ila nga CEO e au vaku faila ilo ai uma enga kongir se ele mingiska la nga CEO la lo pasi vaku ale sul sunga pali vai lai tu inga mea ia. O ile Elaines fatula utala I kama se ia. Le anga lava me ese pelo mengi o tangata porkiki. O ila lele fatula tala. When you have the power, e makua e pule male saua male abusinga o ngā whaila. O ifo ile administration lentene. O te fatula utala. O le tele o whai unga no uva ai e mo mori mawina fo e o whai unga lele leio I unga o whamasinonga o mātou ainga. Moni ala utala le utawaiatu. O ifo ile administration tuwaile na yai nela HRPP. Nga kele ngo uva ai le mea o le tangata fōwas. Ele au kele alo le ato lau. Ola, o tangata no ufa apele kauswa whaasiaka. Ola. A e alo nei wha mau maunga wha masinonga. Le la ufa iatu lunga porkala me le tautai ai. E te confirm for ia John Papali ila utala lea pea whapeo le record. I'm talking about last year's record to lotu fatua. At the most suafa makua kauso o whamasingonga longs te le suafa. O le asiaka. Mo ia. Le wo fayatu. Ka ilo ele o le lei altaua ele o le tulo wai si mau suafa le a fai mai suafa makai ko ki ka ilo se lau ko se lau. O lo te tala no atu.
i le suafa ua matua ave tele le whamasinonga le fina wina o le puli. O le suafa lea. Mas ka malolonga. Ia, la tatu atu malolonga. Foi mai. Whaua ulu tatu whaasoa niso mta upu. At SMI Hardware, we understand the strength and resilience of our island and its people. That's why we produce our own colorbond iron roofing right here on the island, using the finest materials and expert craftsmanship. Built tough to withstand our unique climate, our roofing is designed to last for generations, providing unmatched protection and style. Whether it's for your home, business, or community project, trust SMI for quality and durability. Our colorbond iron roofing is not only strong and reliable, but also adds a touch of elegance to any structure. Engineered for performance, our roofing stands strong against the elements, ensuring your peace of mind. SMI Hardware, where strength meets style. Proudly Pacific, proudly local. Visit us today to find out more and see why colorbond iron roofing is the perfect choice for your next project. Alofa lava. Tasi Market is here at the Mangere Town Centre, the heart of... Te mera watila utia le titi lava le itulau no le vanga le fiafi le tautua le Blue TV ma le Proclub le taute ia e male songa ia Leiataua Godfather Nielson ia e le vanga foi o le fiafi ia Leiataua. Ai ka kiri o se asiaka. Se wai mo nga ko foi sa ka miren ka malolo ia memo mo. O se kari a inga mei o Los Files po me o whaile ia o le iloa. E maanga ia le, o ke lenga wa le karesia le a iskirisora pa ia sankai. O mga chichita o mga ia whaila. O mga ngafa me whapenga. O mga ku i mo computers me whapenga. O ke le iloa ia Samoa. O la ko whaia le mele, o ka pu a ka whaila. A whaile ai. E ka whainga kua inga ia inga ia whaile kulanga le inga ia wangi koe le iloa whaila. La ko whaila. Ai ko sa fo ile le mga ko fo le me nga lenga kulisia ka wo Tolo ia nga lenga ka nga besi fo ka mi ka wo fo le sunga fo ia pali ile Tautai malangi o me yango fo ile wa bese is fa konga wa fa konga ai ai se makanga luenga pe ai se fa pokonga e ka nga kaula mua ma vea ma tai tamore melia.
o le malo. A wai le mawhainga whai isi kama a o le malo they should have the capability lau te whai ai tūranga whape. Nei, ai a whai fo ila o se tali e sa mawhai, sa digital lava le teimi lea. O le fisili lai lo mafufau. Ai se a nga mga o ai le mingi ska le ngā kaimi, le mingi ska o whamsingonga. Kato pau. Ai se a nga ia mga o ai e au mai le whaila, manually. Longo winga. Ai longa nga i se digital. Awalanga anga digital e mwhainga access na inga ia. Longo inga mea linga le ilo whaila. E leise mea whapenga ufa. Leise mea whainga. E anaka whakaro walanga e kere kaimi o kia loe fo i mulungo uma request maingi si fo o kia mai la ko title o certificate nga imea o kusi o makai. So le la lava ka usua ia meanga e mai ia api ke kere fo nga wa levang ka kiki o meia wa levang ka o nga digital ia le whainga. O ke le loa i me whai pe whanga walanga last time o re pe whanga o salovo o whaisi leva po kasi iwa waluongo o inga o lafo i whai me anio au mea uma. Arai me no mai ia. E vai lea mai se pe pa whanga o ngā kai mi ke vai matua wo matua ena wo ongo se fulu fiku sul kausanga o la lava i ku unga lava mea ngai kongo la lava e su e mai le api su ole whengatale na ole tūlanga na iai e le iai e tātou whaila ma le lolo ai, which is tau te le elo is tātou latest updated now. Po le ale tūlanga wata o tō mai iai le whainga o vaenga whapene. Ai asi kako kalangoa lai to tono le pāle mene walanga o le tate iai ma tā upo le pāle mene Leiataua. Pau wale vaenga lea ki whengi mai le HRPP. Na o le vaenga le na tupu i le sa avea ma prestene o whamsinonga. Fe pulea i akila. Pau ana le mta upu al fisili lai lo mafufau. Le ma se sofia la ngā mai le mta upu le tulou. Le ana whaatonu ai ele mingiska ele kaimi o kuila epa. Le ma se sofia la ngā mai le mta upu ya kato pau. Marasunga John tai malangi now because of fisili lo mafufau. O te lei loa ia ubalanga i te taufu. Ma e mo ia la ukarangoa pe le fia mai e foi ia nisi foi o le malo le taimire nei. O lau tala leo te whai atu. Ia pari John tai malangi. E le kakaunga, e le te tauna na whaapea o lea ua toi whiriwhilia ia le uso tulou. E avea ma CEO. Ona avea lea matali o le mea leanga le sa whai aia. Ai ka mo me Leiataua. No, ia te au. E le te tauna... Ai o se whaatua whala i ngā ale sunga pari. Ai ono o le tau te whaasoa i mata upulau keli. Walanga i lise me a whai o lea ua maua le fiku se lau a whea akila. A whepulea i akila. I le mele na tupu ai nei. A lea si la fia umai Samoa le voi na whaasoa le sunga ia sauni. Sa le kakau wanga whaia. Lai sori kula fongo le mele koe whai il parmengi. A lea e woka away ai akila ma le fiku se lau a whea. A o le mela le sa tupu ia pari I John tai malelangi. E ui a o le ua toe sau toe fight his way back. Ma toe maualo na tūlanga. Ia te au. E le kakaunga whaapanga ngoa i le mele sa ade ese. E le vese le mea kaupare inga ima. Yes. Wa, e li kaupare inga aenga. Ia, no, ele o se le ua mani nora matore vai. Ele o se mea ngawhai ele o se falto na ia. O mea uma o le sa ia tali le whaatonunga lana pule, o ilanga pule, o langa mingiska. Mafai ma le forfolanga langa mingiska, au ke pole pe alokia mea le kailfongo, au ke pole whakalia o makava oi. Ai umanga enga, le ima se kavanga. Ua kava lava le mingiska nga ia. Ar example, konga ngā mea ringa le lo whaila. Le nā, le winga nā le no whai atu. Ia te au la ia. Ia, la ia le tūlanga o le whaatua whala I ngā le lei le sunga e John Pali. But a tatou wō me ta o mesa sao. E se a le koe, e se a ngā ruenga le lei o le utoi whiwhilia I e fast. Ia John Pali, ia papali I tai marelangi ona o nā ngā waa. Le utoi e se mai le whainga mā loa le HRPP. Le sa ngā lea ngā I lea kamari. So, o le justice la, e kakauanga serve pe le justice o le merenga. Ese mai le toi filifili o ia vea. A wai pa wa me ia langa mai le HRPP anga ia John. Ia pali. Ia nga o meo ulo wala pisi o meo fui ngai. Ele ongi mea e fia e kala ngua I fua I ngā mea. Sa o le.
Ngara ko langa fo le pa ko fo se mga ko fo le ka ko fainga malo I me o digital ringo o faila a me sa faila ka o me al malo wa faile o faia I think o ka minge wa ka wa o se finga ngalo fo mas ko faile fainga malo I mka ngaro nga umala ba a me sa mka nga le mo o nga o fo mo swafa mana tua mai fo I e faila utala le e fa kola faʻasoa I me nei o tau fanua masuafa wa tasi le nei vaenga e se le ma ale ma ua tele na vevesi o I foi le ma fu ai nga uma e lo wale ma se kasi o ai nga le Leiataua ona tau le o le whaamasinonga o ma enga ua kofi mai e le whaamasinonga le tangata e nofo ona e ma fu mai ua le ma ua se tasi o lo utari tonunga le Leiataua e kofi mai loa e se whaamasinonga se ngofo kuloua e leo whapeo whapito manu e tofi mai loa le whaamasinonga o lo ua utari tonunga ta lofa ua le ai se tō whāna sa ili ua le maua se au tasinga o le pule sa soa longo winga e akangia mai e fia kukupu uma e aka kowo le kulanga e fia tutupu uma le teitei fo il falanginga tu lo o le fionga le tupu fia mana yonalo e akangia mai e fia kukupu uma nge isudi e mana ye yo le mata upule langa e ala yo no ufa yatu o te io e ina lava e tatau lava ona ave pea le pule malosi isuli la tau te fili ai se la tau lava sao po se fa sao e tausia le ai ya malo wa ko inga so nga selengi yo ke vai ole so nga selengi le sa wa kala ole onga le la wa faisi kere so nga selengi le tasile onga ana wa sui fo illa to Palestine Samoa wa levana le to so seleni wa lo fa ye kanga iyo oi pleski ai o mai le so le te fa longo to fa fatala ele ifa ya se tala le tupe ale savalitele ale onga le to lo le onga kris e Samoa Neyo, ya le la anga ule lo fa ya anga e marka. Ia wala nga le wala iyo ai ole tasi nei kolis sole. Wa kele okupe wa rori o kele ya onga kolis dia. E fa be fu nga yese kenki nga ma fe wa yo le kolis. E le opo ma. E wa ka kele iyo. A wo fa kele o okupe wa ru lau kele lango ingo so nga kupe la onga ngi. Ai uma nga le au Samoa la le wala kia la ngi ya sika mo la pepe la le lo fangia la le pepe le foi la le a fai me nei usila ya e matua lau sa fai vo tangata e anga le lei ya onol tamo pepe le le o pepe fruent tamo la pepe ya nei ya koris e au ke fa kura ukala se me foi ir kolisi ir me foi asu aku pe kasi ri o kausu aku kai kasi bar kausanga para vai a pinco are o se mele le vo vai tu ai tatou nei niusila pi fai kau vanga kolisi a vele maris kolisi a vele mena no foi tu ai to te o ngai pesenga eyo e sa ora ukar nga sa e po se me so wa sa funciona ku pe tenir ya so ku pe au sen Mary leve vesi e me amaris e ku mura o mai kai simoka e o mai kai Antonina ole au la io o Sabrina ole vai ngai vai ka ko ye ai nala no te fai ole foi la ya la tu fo lunga so ngan tu pele ale onga skopa ka ro fai fa mai foi ole onga ta mai ya tautua ya alo fa mai il sa idinga se leni tau sala fan racing fe foi io aso forum I think ole so ia vai la ia le tongi mai ele ia se aso mela le te fa tu le feita tope o me ale leo o anae mea lea fui maono ma lea upepe. Leo mai faila fan racing lei se aso. E tato aluia, so o se aso. E fai ai nā ina moto Samoa. I think o lea so sfurmar fa. E toe sumar fa. Aso sumar fa. Ma se na fau.
E whaia I le mo Samoa tatou, New Zealand. E oi. Ia wa mangkuala ngol kamarori, mongi ngai peles kengi Samoa. Ei. La o marka mingere se li poki o mai. Ele I whaia lava se li poti o tupe na le... Awa vai atu fo I le sitino tele la le siva mai e lunga, tele ai. Le pole mo se li poki a kere ai savea. Masalo, ole wali ai sa foi. Wala ole au skopa ia, savea, tele ai, o so alo setu, ole wali ia nei. Tau tele telefoni so tupe o toa o nga so le e tamatua. Ia, alo lo fa mai le fa moe moe. Ia, o skopa, ia, I le sia so le aso sumar fa, le u confirm le sumar fa. O le masina fou. Ia, o seleni uma mawhai o na maua, ia, e fisoso ni ai, ia, wale latina e nambale lumanai. Ia, o le a onga I Samoa. Me la leo ke whakoi o mai pesenga, langa wha umara ukala. E whaka mai ki CCWS li never time ke vai e su e skupi. Ai e haru la iai. E mai e ilo kupi. E kupi. Ole fonga e ore kere po yo o mena o ngai subsidize de kalesia. So ke le ame foi fa penga. Na fo de ma, fatu ore ma na ia lana. Pe a fa pe e le lei tangata u tupi. Ai a fa pe tele ni mafutanga o foi mafutanga o nga ai kupe au kupe. No le pomoni fa tai wai e tati fatu ele na malaina. O le mea le vevesi ai mea ngi o mafukanga o e kalesia. Ia, eso se fa con la potonga. E o fa le kalesia pa se ka kai fai. Me o le tupe ai ngoto atu o le lopo fe o ia. Ia. Wa fatu la tala. Wa o e wai lo wuri wai lo le ale atu wa uma utala le ani me na e vatu ai lumai I. Wa o ai le aso. Pa ku sau lau. Pa se lau wa lupe ma ku so ngaku. Pa ku se lau wa lupe ma ku so ngaku. O fe atu. O afia e a vatu e sa matu so nga tupe ya o to te o mai. Ya, ele a faina. O le soifua mare o langa tautua. Ka ko lango mea uma. Tato felo ia. Io e o te fia lava o no le prestine la le. O le preskenge le ia le au ke loa maftanga kolisi le te loa ni. Inge ngusila. Nei ngusila. Ya, ka ko lango. O le fionga ele to o le manino ya le au pepe tunia tala ilene. Ia me se foi sona fotu ai me se la o lona foi to o na mau kolis o le wali o le pepe ma pule blue tv ma fo mono anai na onga malate to lua so le wali ia na onga malate to lua e la iti foi la te to lua io Poko na ko e fai lunch. No fa longo la o tupe ana fa ngai la wadi e fai lunch. E fai fanga ia me ale o tala anga ia fa longo tu ele tai ele sa vadi fa lute e u ia fa lute fa sanga kurkodis. E taxi maya to tongi u mai le pepe. E fa pena foi la ia mateni anai. Ia foi mono. A wa fa ila to pasi lotoanu. Ia ele te fua ia Sahara ele te tai ngako mai ngako ye fa nga ele awadi ia e uyo le la na faile na tai mi fia ale la o matua to tina ina su tu pini te mi ne wa ta mo fainga le maro o le si va nga mate fia tasi le va nga o matua la wa lunga le tele yo tupe ingikia mai fiki ai e whaonga I nai le ngoa ma le tanga vai ma mea tō tino ma mea sina le tātou patunu. Ai ua matua wha mori mawina la le whainga lea I whale o loa I nei a tātou New Zealand o Australia te lobu o fo I Amerika. O le whisili lai lo mafo whaualanga o lena sa ili atu I Samoa e leo ni a tātou o loa fo I lele ngaosi tutonu o Samoa. Ai si au kama isa ili linga lau fionga po lau sunga le ataua. O le ua wha maonia mai ai. Ele ai kusa o le ngausi o le whai ele au fiki. Inkia fiki. I made in Thailand. Ai wha o ngā ai e tātua. Wo mana tu fo ile se e vatu wha alau e te le lunga prokalame. Ai o le kau iei so o masaro salong. Po ai le kua o ngimea.
Ia, o ka fia ia ingoa ka ko trademarks ma me locals ma ngange ma marketing o me whapengei. Wa le, o le whaongare ngo Samoa. Nga mo lelo ka ko whakau whape o ia o le ngo Samoa mele. Lana tonu rawa. Matua te le ai tupe intia mai fiti. I tatou product, wai to be honest, e leo ngi kako product. Whaasau. E whai mai Thailand, o nisi, o le masipopo, o tau sisi latu. Mai fua. Iai le fua, le tanga vai o Samoa. Iai ma le map a Samoa. Le map o poru ma sa vai. I wahu, matuna, whaonga ma tatou upu, le talofa, o le malo, o upu whapena. Tā noa o le tū noa mana mau vaenga uma. Ai le aise o le no o so tai Samoa. E le aise tupe a Samoa o maua i meia. E le ifo se fai pisingi si Samoa. E anga inga meia. E iai le o masa salonga o le mea fo le sa kupungi ngusila. A le sa ia le apa pe a kakou ia ma se fo ia le ala ia ma le kango le sa i kako apa ia ngei. Sa ons kasiori i fai pisingi Samoa. Ai, o ngā ua, o fai ua o whale kong. O kele ia kakoku ia o le o pe o ngau. Nga whaakawela ia elisi kampangi, whaakau maka malingoa. O i kaumasa salo i menge, pe maka o isi Samoa nga umia ia ingonge. O ngofum whaakau i fiki. E whaangai menge. Wala nga leka kere o susuenge wal mele me kaung susuele kako malo. A foi lau te whai atu ai Samoa sia o koneti tangata whaatuatua ina foi Australia. Ai na ma faʻasoa foʻi sa ia reportia i le taimi o tula i mai le HRPP. Wa le whainga lea. Sa ia reportia la i le High Commissioner o Samoa i Australia i singi. Peita i le lava se ele se suenga ele ai se mea na whaia iai. Apparently, fo isa o lava se reporti i le sa avea mapale mia. Ia ai whapesa ule tali e le o anu te lea iai. Yeah. So le winga lau tala, I don't know pe le o se mea o lo iai se kanga kaipua. Which is e o iai se kaku, you know, wo mana o e vave e vatu. Ia ai o le a wha lau tele, pei fo ino ufa atu. Na sa ili atu i Samoa, ma mai le wha maunianga, e le ai se company, tu lo wale ta ua fua le au aliki, mana i a wai pio ngai kampangi ke kelenga. So none of them is behind i product ia. Ai si sila tu la auto Samoa ia, il whaonganga, ai mai se fo le whaonga le tatou fua, ma le tua fua i o le fua o mea lea i le mawhainga e le mawhainga e so ngasua, e ke su e kupe e yanga o e ma e whai ai mea whapene o mea ua whaalai se neina. Ia po Samoa fo le. Yes. Ia tatou, ma le tua oe, ia, e le namare la ina lai whaila u, e whaile ke sainga a se matou ainga, e se o to fine whaila le mau le Tasi Market. E le inga pa wale mei oro kango kusir ke sainga. Whate ta inga wai mawhaina e, ai o tu inga vaenga whapene ai ole i tū lelelei. O lai maku wā kupea ia mawhai tau miliona tū pea nei ini tia fiti. Ai kālo sia, e leo iai se, you know, I'm just saying, se tangata e iai so ngā maro si anga kele. Walanga o le iai tatou trademarks pena saunoa i le tua tele. Ai o mea whapenei, ia se whaila la ukala o le tua Samoa. Whakau wā e wharisainga, ngā o ngā sau o kau whinga lau kele le ngā sau o kau whinga. Ia. Oki a koe ke koe laku wharisainga mai, oh, no sound anymore, no sound, not allowed, vai. Ona la ua apa mai ai loa le lima wha tulafono o le laku piriki. E le whakaunga o le laku o le chesi ma le vaenga. E i whala lo utari tonunga i taun whapena me ia. Ia. Se mea kaukikilo e ia le kangarunga whange o businessi ma loa le merchandising o menge i wālanga. E le ea se kongo o PacificEzy o ngā kele lako whakau kuso Samoa. Oh yes. Ki nganga ko ke lako population o fiki. E piko ke le whakau Samoa i fafo. Le lau kawanga i vaenga le ia le whaia e sainga ia wofa ngā mai le ngō Samoa le mai lako apa ia mai Malaysia. Fori ngō Malaysia le ke le whaimenge. O ke le ngā whaipaisi si ngai kua ko o menge walanga o i
I whangange fiki ma Vanuatu ma Katongia ma Solomonga ma Papua New Guinea. E la ko asosifange o le Melanesian Association whanga la whai PacificEzy. Whange free trade ia la ko me whai i kunge. O ke le ringa paramenga ngale mai vanga nga ia e Samoa Kong. Ai o la whai PacificEzy ia a kakange inkia ma sainga nge poko kele whai. Wa mwhai e onga kelo mea nga osi i whangange fiki. Ai kufa e kung moko umangi. A le roa koe la mei e kako Samoa. Mara tua fo ile ia taua. O Malaysia, le susu engale no whaia. O sorry, o Thailand. O Thailand lai whai Melituna. Lai patuna ma le elengi. O le au vaenga le le ele ngole a tatou tā noa, tā lofa, iai makako fua, ma le aka o le whawhangua o Samoa, o loa nei, lai whai mai Thailand. O fiti ini tia ia la tau te au mai ama whaatau wina. Ma le tua mai foila, a kele au kupi. E mawhaianga e alu i Thailand, whai ngoa mai sau, leipo whai sau, le winga na, for example, peila, e mawhaianga karu whai saka e lengi o le tautai ai. Ai o le whaonga inga mai o leipo nei ma trademarks ia tātou Samoa. E pike fuai la leanga o mea ua whaalai se nei nai lalo properties ele malo. Ai mana tua la, o leo mai ka ngakangi la ngai sa o ilau sau noanga. E lo le leia ingi kia, fiki. O ka ngaka whai whaakau ke kele ale iai lako dairies ma latou a whale o loa. O kako. E o le latou talo lea le sau mai fiki. O le biggest consumptions o le talo o le kalo pingi ki le sau mai fiki. O Samoa. E mo i le au konga. E o atonga whaatau le latou talo whaakau le lako mangioka ma latou me fui o kumala ma a. A o tanto. O le ala fo i le ala i ona whai tau ma tau le amaya containers talo tātou mai Samoa. Because in reality, e tau te o lava e sim se au mai le kalo ngiwe pi e simi lai le talo fo i le Samoa talo ngiwe fo i le pink taro le au mai fiki. Le fo i la wo i mafo fau o le au inkia fiki ia. Au mai la ma Samoa e le ngaka ngō mai whaakau kalo. O le si apa so o ai, o le pepe. O isi me so o ai. Oi, pepe e Samoa. Ioi, tato wolo le fai le poia. Whapea i lako, o mea mai Samoa. Sa o le ia mea ngā, kilo le wahu, o le wahu le, e le ia wahu. Yes. E se le ia le whai le apa lea. A maka o le whai ngā langa papila le wahu. O le wahu le whai kukuila. Nā tonu lava. Le whela wo me lo mawhawhau. Langa o le wahu ngā, e le kampangi pālangi le ngā whaia. Ngā spiriki. Ke masalo o whaakau le kampangi ngā le ngole se sifiki. E lopo tua i tua se fai pule foi po se minister po se sila. O ke lo inga foi wai, foi le lengi lo talo fo. O ke lo inga sainga ngā makaka. A le o le koe fai PacificEzy sainga, po for sainga le whaakau le ngoa i se sifiki. E fo linga mai o ngoa ngei o ngoa ngā le skala e sesi. Au sao le ngoa. O sao le I think e taua. Mai a whafonga mai tātou Samoa. Le ele o se si tu. A whai na te sila fia e le ai se fisoso ni ngai alua i mōna i o tātou a inga a fo inga le whai PacificEzy Samoa. Mwhai whatoa ngai Samoa. Ma le au whai whaiva. O fora mai mawar kai. Le o vatua i lunga whapea. Ia mai kia ai laku sao ai se dairy po se whale o lole na e vai e visiri sao ai le fikiringa. Ia. Ai to be continue le tātou mta upu lea. O le a faʻasoa i Samoa ma a mia fo i se whitinga lo tātou whainga ma. Ka ua ke le whainga maloe e lako. Se isu e ange. Po oi se si o le aru sanga kanga i a royalties o mea ngei. E wai, e tate whai atu, e peino whai atu. Na fiso tai mai si au wo whatutoi na whai PacificEzy. E au se tāli ia. Ma whapea mai, wa lewa ngonga whaitingan ma tā upu lea i taimi o tūla i mai tūla epa. E tau wala mai fo ele ai komesi ngā Samoa sai singi. Ai whaare ke. Lei ma se si e pi whaale ano i mai koe ngā mea wai, si, ia, ai aongi la. O e tau mo mai la. E maa fua ngā whaale ango. Ia, o kia kere whapea, maybe, o lo tau soale masalo. A ele ango se mea. Lengo le mama fai la ukanga. Leo la nganga ka poka la mor kaulanga langa i me whapenge. Wala ngai longa isi si o i longa. Mea na wo mana tue langa i lunga. Ma ele toi tu wai whakoaka kukua kaufi. E na ua maua me tātou wa ai tonu le leisene po ili tangata le iai. Ihoi, o le si tātou wa enga le vai aso le weekend, o le a o ka amilo kongo whare o loa.
ma uka pu e uma mai ia vai ngai mai hau wala usu ma nei fo ile mo stanto so ta inga mal tatou malo i Samoa ia ma se fisili pe o ia se manuia o Samoa maua ku ngai mea pe o lea e makua siku we ai le au inkia ma le au a kongo ele o sori kulafongo ai ele le ka ko kilo po la kulanga malo me fa penge walanga le wa be se ka ngir ka ko wa ya fa ka ko fa mele lumunga o ka wanga aka ka ro ngela ke o fa ka ko fa le walanga le ka kula ba nga ka ko fa le a fa ke o fa le ke o fa ka ko fa le apa fa ya pa wa hu la fi fa ngole ile ngole ale wo le ska ia marisila me la silia tula ia va tuala o me pitu sili lana ma ale o hala mi te koko i walanga lela la fatula tala lela la kunga ika ngai ele malama wa le mai mo mai le faitau fia mafi o lai kumu ko ngo faka o la tau fali i kambaya alela o te ina o tafa yatu ele oni o loa tatou Samoa o loa ia fa faingo fie those are not Samoan products ele o fai Samoa ele o yai fo ini lima on company Samoa o le au fiki inkia ngai la ku ki faia ai fai mai Thailand o le fisiri la o ngai ia ai fa ko fa ko le a fi Samoa o ka mo le ba ngai recipe le fi ka ko test o le lolo o inkiere fi me lolo e mane tu fo ilanga o le tele ala la te o nga mai tutu ila le ven ke mar sta o la cola ia le verde mane tua pa wana le o de ni tele tu se pa me la te loa tu ia folinga mai tuna ma fa lolo lang o kanga e fe ka e le lolo ngi me tau io ia pipi e lo mane ngole ave fe la to ngo ti lo ma fu anga le no fo yatu o le reason o la ule tala le no fo yatu e se kusa o lai fai sa o ai la winkia ai e kanga kala ko le kia le royalty anga fai e se ai nga Samoa po se pisingisi po se kampangi Samoa po le malo e sui ya se singo e se asa e ke vai fai ngo fu ta lofa ai tau mo mai le atau ta lofa malo si langa o upu so fai so ta no fai ava oi ka mo mai pene ia maua kama fo ilele asi tuna or like savai or salel pe al moana e mai e se peo ale o se langi soifua i ko kongo la ko ngu tamataua ana wahu o vai ainga ile tai fish and chips antu e mo mele kusa e kelo ngo fia me fai te tonu e tangata Samoa ma pisingisi e ma fau wa se ko inga ai vai ngai la o me fai tama ia kama sa o yele mana makele ya ka ko e pa wala yo upulok fa nga upu fa fe do talo fa malo e warka unga malo o poco nga se ka vai pie fa Samoa talofa vai la ka ku ia malo o inai lo ai le ya nga o ise si vai nga ka ko se si lumungai do ka fa o le o ma fa ma idea tu vai nga le o ko me morke me fa ka fa taua tatou o loa io e la mauti no ale lei io wana te fa yetu o kuso o le o tatou tango fi matua fa milionge ya nei tangata ya e pela ela e ke alu ka ke la kusia so o ka fa ko me se discount ka ngo o me se discount se e o asu se nge fa mai de sao ia le sunga ya to le fo le fionga tuala reverend to le fo le le pulisilo le Tasi Market mai o tatou tangata au mai nei ifa mai pe o se discount pe ai want to fale o saina ma e fiu e fai se discount e fa tau la vale tau pe au foi fale fo io ya le la ua sila fia le tatou tunu ele ongi o loa mai aka ko o loa ya taurunga le nei e piafi o le na ona toi fa ma mana tu ia tatou o ie corporate dinner si e fa nga solo ma fa olio liatu
fast supporters. Yeah. Mua lava Queensland. Tatou atu Queensland. Whapeo e mafuta mai Brisbane po Queensland. Po Fair lava Sunshine Coast, Gold Coast. Whamole whatausau ticket pe whatausau lau. Ia, mole whamoe le malanga ta amilo atu. Matuala I le avanoa le lau te iai. O te iai o le, ia. I am one of the MCs. Ma ua male tō whare matua ia upi pinga malie. Le whionga te fono, tapuala. Ia, leo le ama va lua. I le whamoe. Tatou whilo iai. O e fo e fia le porokalame o le tau te iai. O e fo I tau te fia eva ma tatou mafuta na ia uo, ma na ia uainga. O e o alolofa mai ma fia mai. O e fo e feita mai. O mai ia tatou whaafemanga loa ia I lea. Ia, re atou. O mai tatou whaafemanga loa I ma e sauia e ta fusi walewa ngai na e susungua mai a o ilunga matulanga whapena. Mai tatou fia. O e fo e sila fia le ataua o mai tatou whaitalia uma mai se whaamomoli ma le ataua pe a fo I mai. Tatou whelo ia I whaamoe na ma le ulua I selenga. E maka ukia ka pe nganga ro I selenga. Yes. Container o tau mafua whaeleleanga mai sa. Mai Samoa. Mai saoa kakala. E tutu ai ma le au malanga mai Samoa. Ai whai whakaunga pe whakaunga. Pe o le auction. Tamu rua tala, tamu mo tau talo 5 tala mo tatou fari fufi. Tatou se ati o le tu o tatou suoti. Walangan fa se ika alo larga kare o va Ia. Ka alo larga malo ai me se la pule ai le fai mata su. A lau la kamanga. Ka le tu tatou tia pula talo palani talo niue ma wor fusi talo polo voli wa bango ingonga kalo ma wor tatou talo fa feusua I Samoa lua ma Samoa tolu tatou o mai le tu o au fai ma o fai Samoa fai paka fai misiru wa fa lau au ka fa la ka container tu ai ma tatou fa le fa tau ai ma tatou tautai merchandise tau ai mau ai maritato mitia for tautai wa va ila ka ko la fa ko le mitia fu o le la fa e fa tau la mitia fuinga le ila e ki su e uma fa marulu tu lava e va tu tai lunga le numero ya I miss for designing ol tato mitia tautai markama foi lele oh my good boy le alu pito tua yeah, e vatutai au, and I promise e vatutai au le numera, lua tatou contact numbers, e faʻasotai, ia ma I latou e faʻasotai, pe a faapeti fia vamanao, e place lo ofu, ai o te le I o atu tatou whaamoemoe, ia ai oso foi, e mawhaina e su atu, piki e le taimi o le whaamoemoe, mai se lava le tatou o rua I selenga. Ia ar whinga ko le inga langa, tanga oe le leile mele o le auction na li, aia. But far wrong bang le milang ape ange. Ka ilo pe mai Samoa la. Mo tatou tia pura 5 tala, 5 sumal 5 sene, 5 tala, ono tala, fitu sene, fitu tala, valu ta vale alu ai. Tu pe Australia, le mo tatou se lau tala, se lau 5 sefulu, se lau 5 sefulu. Ono se lau tala. Oi. Vai. Tauli ai le. Mawala tatou felo iai il fa moe I Brisbane va ve pok sau lau ona so ai lea ma le fa moe a Victoria ai vai la ka ko iai le so ai e umala awala popole tatou I le pito I lalo le tau malanga mai lunga ioi awal tau te popole ia la tau ai Queenselani ma pito nu e la kalaka Queenselani tatou felo ai tatou I nai le vai aso lea buta ua ilunga. E fai fora container Victor. 5 ono. Fai fora container Victor. E le ai lau te le o mauala, o te le mauala peia, le ai peia nao I Queensland, le fai le roi selenga. Ai foi la. Ia sikaili foi ia Victoria I Melbourne. Le lai o mauala tatou, lea, tui foi lunga le tatou flyers lea, corporate dinner mo Melbourne po Victoria, fast supporters. Leo tu inantu ilunga fa tausau lau fa tausau tickets ioi
mo tatou lai nai Victoria confirm atu lali tatou mitia for Tautai to be confirm o I Queensland o lewa confirm ai mo tatou lalo Victoria to be confirm ai awana ingalo a fa pe o fea wo ma pa anga mai ma ua ma Leiataua ma tatou Tautai ai anto lava ai ni o lofa feilo ai nai fa moe e Vitoria fast supporters dina ia ele aso se fulu ma le lua e fai fo ile tatou wa feilo inga ia ile ao matulanga mo fa pena ia fio anga ma lava tamba fanau o fai pule mai todu se fulu ma le lima al fa tu ile tu sa mo utasi fa o popo wa langa wo fa longa di e ko se fulu iso le itapipi le wo fia sa vali folo ma ko kia nanga lenga ka fa anginga mai ile e la audi matanonga ko se fulu to se fulu nisi o le HRPP o le ufia join le fast si le mga mianga ka kuai men ka fo ma ngai ke le la me le wa sa ngoi le sei umala that's our last topic ka ko fo i mai ai sei fa so ku yanga ka ku mo ilando a tau sau lau fa so tai ia le committee fa fo le fionga ya mamea ia e me se for committee fa fo Victoria na wai lunga sari le malu tulo ya le malu le fionga le malu e me se fo ia te puala ia ma le committee fa foi ia tatou Victoria tau sau lo ka ko filo ia ai sa ele ko inga ia e ko ke ia fo ilo ku tatou filo ia fo ina fa moi ia ai anga le leile tua me se fo o ma pa anga mai al tau te ia e me se fo i le fast supporters group lata uma ina o I e ali tau na kamaro Elvis oi vasale ki ro fe ela mai visio e ara la ko suilo ma hofa o ko le fiat la ol sao ka kanu ngai e sao la ol sao la upo la nga foi lau ke le fialu ke la ku fa ka vingia wele ri wa mangua o lo ngalo ku kusa no mi ngora ba ku ngo fa fa au so le ri le o I le mele la fai ya ye ni o lo fa le sa o le ainga sa po o il porcala me so go fua ya fa tau so lo la e na il fa voi ona se e mai lola ia le lenga o lai titia ready mai America mala to fu ita penanga ia November le wai uma Australia me I America e au te lola nga lai fai malanga le te lola o America il tatu te wila I ka longa kirikiti te le fo ina initial fast supporters e au te lo fo ile o toi mamau ia o na fai lo mai fo ila ia leo la to fo yaso ai dau longa mai e tatou I au gila nei scoresful aso tolu se fulu ia le fo watu lunga ma tua wana ingalo le o toi tele ni e tatou lau tatou I au gilani le tatou lava fast supporters ia group nei e le o toi tele ni e tatou lau au te fatuai vave so ta ile fionga te fono ya vai ma malo yopu e me se foi o le latou lau a fono le ngata ilea ia o le tai o nga yo inga foi ma le fata mirosanga o vaenga ma la volo faia le fionga tupai meseta fa so tai ia ma le committee ia wa se lau ia mo oe malu ainga ile fa mo ai ka kile fa ka tickets ia Wana o kero ka fa mai le pe le bili mai o yo le so mingi tickets le so mai tickets ya ka ia o la utali le a mai tu pe la tickets bye awai ke complain mai a sau e mai lo no winga wa sau e mai ma lunch wa ba ku ia tatou flyers le la batulunga tatou le lunga mo tatou o kilani a e fia manga o ke la ko la pipi ilo ngor ka usam anga oso ia vai malo oso o ia ke vanga ai mai se o le fionga ia pola te vao ia matupai o inga ke ar wai ai kami mai ma o mali akaua longo winga o ma lunch e te fiu te ita e fiu foi la vanga ngai fi au mai au fafu fa mo mole asia te ina tanga tena tongi mai ticket o te le loan manis ia ai e mafai no so sonia tu langa foi lele e mafai ma so sonia ku
e avatu e pe faʻasoa kai se laulau ona tuʻua o tou diol o le mea tate musu ai le mele o le diol o ka ika o loka koe fiu ai esui mai ke ua soagia me iga fai kai me lega fai kai le areja tate le manaʻo e soagia me ia na fai nei tai ale ia tate le manaʻo ai na mea o le umaega ia ua mai ua ona nā mai nei ae o mai ua maua latou numela fiu tagata lena tagota aofi le laulau e ao mai ia ua leigi mea oa mai sauga tepeset le mea ia e lē tupu lai a tatou le mea lenā le ala lanā e vatusā o a o e ketia o le marakomiti faatau sau laulau ia ona uma la ia lea ia taualuga la ia le vaega lega e saugoa mai ai ko le imauaga le saugaga foi ngo pa ngo nga misi al baanga le al baanga rik sa ngo fa pe o se fulu nisi o le HPP o fia o mai de fast we ya wa ka ko kirkiro nge le HPP la nge ko le kiki an ka qualify nga me e ke ora vai a fa yo i lo wa mga ko nga ora ko ka kile mga mi ngisi mai mau taimi ola ukala lea ma le fa foga mai fo ile taitofono ma le nana tafaya tu ele o se si tu ya a fai e fia move kai mingi o ie lo ai le loko o ie lo ai le sao o le alfa kai kainga le sa fai e le ngoa matua ya ale vena ale le sa fai e tu le sa fai e mau me a konguanga e ka o kangaka e fa maungi a o le mele ta o le alope o le mele ta o le alope o le kamilo i kua ai alu fai forfolanga ia te wale a tau o le matua pepe lo le mafau na to inga mea ia ele o ia foi tu vale le fionga te telefono male a o kamalanga o le toi tuturi le ia o e fai to fai nga palota o e tutu tasi pe ta mo e mai pe le chapi o pe o mai le chapi foi lo fai nge o le fa ka un ba pa ki fo fude pa ki e tu mo e chapi ia nga pe o le o nga ia e fai la ukala au ia e ma o te ilo ia e tawalunga tua ila u vaenga si vaenga o le tapur kalami mo vai tu le ngol paki o le HRPP tu mua HRPP tu mua HRPP People's Party something ke lol ma la au foi fai tu sa wal tala li ataua tu lo fo ile le ta mali e tau fai le me o se sava makua i o ka ingo il whainga o le kua inga mea. O e sila le winga lau ta. Lono winga lau paki le anga o kou ai kumua. Kuno wa ngā kumua. Ia, pese mea. Fatu o i tate fatu i se mea ele whaia mai se loto pule mangafa lelei. Ai tamo mele winga lau kala. Ia, o whea lau iai pule. Walango kumua ma pule. Ia. Aranga ko mo na. Kulonga a hinga de kai mar va fonki. A lela saule ngor paki tu mua HRPP People's Party. Ya logo wingor paki nga la chori peko pe vai paki fo ia para langi fo la fo ile KKK fo ile. A kama papa e fo ile pe e Maria ke aule ni ngomela nga wa mai se fulu. Ama kali fo ke mingi la su balu le HRPP. A fapela le o kikiro se fulu ya no nga ko ele ba ngomo wanga la sikala le la uli le fape fo le o lo manga o inga ia pese ku ngai e fo la ko le ngomela inga ia mo se ku ngai le malo ia makali fo le balu mo le ku ngai a fa la se fulu ko es lo nga la ku ngai le ba ya ia no wing ai le foi lo eso se furunga fai maresi ku ngai fa lo mai ku ngai ia why I don't believe ai umala ko pa inga ai ko fa mai fia mai ka mo el fast esa oi fara mo se por aqui ko po rubbish boy honestly it's rubbish mai le am disi ole le chapi kaminge vanga ia kama mo fo ya pinga ki wa se asa mo se mo fo sa ngoi al ko kele ele am se anga ba ko ngol paki ya ele tai e matua I don't know ya sala ile film foi sala pinga nana te fa ya tai e matua you know
mai maufua ia le taimi. Mai ia te au foi. A fai foi o iai se si to tonu o le fast. O iai foi sona mafau e uma foi me ia e me ia fai sanga pa ki pe me ese le lango le fast. Me iro kai. You know, me iro. Fat way. Because here is the thing. And I always say this Leiataua. Inga nge I e whaapea, lango kala kusi. Ina ne I e whaapea I fo o oe lava. Pai ka mo mele wingono ta. Ina ne I e whaapea I fo a o oe le mafuanga. O le mafuanga. O le akua. O le fast food. O le pakia le, o le fasingo manga le nga filifilia. A whaapea lai ke ua e ngofo I kukongo le fast. Ai e whaapea ai le ai. Lau koe me I fai se nof. Po se slow. Po se a. Le hanga uru wa ai aku fo I e a ma langa ukiri fifia. Onga ua le lau me I loa la. Yeah, I don't know. Only God knows. Manga ia mele wo ia pe fo fa lo fo ia fionga ko ia bu yo le wo mo ile finga ngalo fo yo Orlando I la ko sui le fo fa lo le finga ngalo fo sa la fo le raso yang yen ki ka mo e fa ku ko kas ai fo ngo mo ia kare ke wo ma fa ku se kala le ngo fa lo ngo wo I fo ku lang fo wo ia sumo fo as ya sioli le sa fa langa TV fica mo mele kule ia Crichton there ia fusi Oi fale a lupo se ko penga kai ele teitai to e malu e lue lau ko inga fuyong taua ona o le tūlanga o lona soifua maloloina walanga o le efe ngai ma le tau ia tūlanga fo I le po ia a pursi e tofanga ma le fatau tolia ma le tautau ni o le falefu paua nga o vaenga ona ole malosi a se upua se koe o soa koe le kai a fa pena alu wingo fo la ngai or pinge ora ukala ele se me o fale kongu le ele ai ma se me o fale kongu le sau fa ia angai kulo wa langa wa e sau no mai ia I fale alupo se I vanga ngango foa ia kau ke va ia ko ngo foa le ka kau nga fai me ia nga fola mai ka nga ka ma ka kau nga fai me ia nga ko fai ai lai ngofo pe ese mea la ua fai. O ngofo nga o ke fai ako. O ngofo nga ua kaunga maru e lue. O ngofo na ua te tau na maru e lue. O ngofo na ua te tau fo ina faa iwe. O se vai nga fo ya fai pe o mo le ka usang fo ora ka ilo le ia ka ia ka mo e ma fai pule ia. Amatanga o tau usang fo. Walu a doa tatou analysis ka ke vangea umanga ma walanga le fasa vali la ua na singa vaenga o ke vakua whakakainga la ai la o mai pe ia fuyono ai sila nge ia fuyono I fale a lupo o ko inga le tulo e tau talanga luenga ia wanga faya fai le pasi ale kumaro mau ku le ia fong fa vai mau ku me umalai le porokeki ma le faanga yo inga me la ngai ka wanga ruenga now o yai se mea o corrupt ai kuro ka ko nga na fa o yai se mea o kupu sanga makanga ruenga e ka kaunga mingo ye fai ai le o fai le se mea so ia te ula ia le se mea la e for kala le sa ngoso o ia ka mai ka ipale mia ma le fainga malo I le fa vai a fai le se mea o fa le kong a won lokea nga oi tau mo mai ma ole mea kong wana nga ma ne tua mai foi le ia tau ola o fai talia se kau ke le o mo mia kele ngi au simaki langa kau ke mo mia le au fa mahongi I ole foi le nga o nga ka mai ole le nga mau fai longa ma me uma ai o ko corrupt e marie po ele ko wa furinga mo mo kingo e ka fongo le fast e ko se furu le na o matua mo tinoa wa mo kwa ko la e ka ole ka fongo la kofi ka mo le fast o ka ke fia vakua ola ko ingoa e ata wa se uma muso nga oi ai o ke fai sis vai lo vol tanto la nga for kailo se ka studying ko se furu le po a vai lo te fate uma muso na oi na ta ola e tua ole a fai ele ta ole la fai ta assignment la papaki wo yes
ai maritalo ia se ai mo le dei time Ya wale sung fa le. ale ngai ko ai mena le no va ve fa tu utala e mai mau kai mi a fa ye fia move now is your time Yeah. now is your time to move O ngalo fangele. waro fangiele oi ave vai la kamaro ale o ale tu mamau e matua currency al toi fo i me kamai I'm telling you ele o se fa mo lunga po se le hai se kila mo la fai nga ruenga ma o i o la na fa alongo sa oa ile leo le kumalo a fai mai lo le kumalo move lo ai le fa pe mo ai le fa mai le kumalo move ala fo mai se ka umar mele ka ko pe kulanga ile mele vai tatou ye Manga wa kuropo ngo no manga lu. na donua Fanka kerenga. a fa pe fo ila lo ese fai pule o la ile fast ai e mak o ele lava a fa pe ora ke fia le ia unga ruenga fai ai ke le o fa maung e ke le o fa maung ile fighting o kiu ke fa mingi skaba me uma ya bye Felicia Yeah. e fi riska makuku o kasira la me email la sa ya anyway tele na inisio vaenga fa pena ya inisio tatu proclame tawulungal tatu ise vaenga fa uti kiso no ile tu Fa kai mole. Nge fo e ngoma nge fa fit fa kasia ku ka wo ma pa nga masanga tota ya. ba lo fa tai sia tatu proclame ya sauni afa pe e fa fonga mai a ofese mata fanga le night ta oto mai fa ala le ni taimi Imo. ya fai fa le la wa mio ma fai fa le ya u me fai so ofu io e ve la lava le lai wa kiki Nge la ko fa le o maso. ia ai foi o e te walanga a o nei line ta oto da malo ila lo fa malu se sengo le la ai le ila se ofu to ina a tu langa fu i e fa ali maso malana ava Ma fa kula le ba kul fa malu ai mus. ai au nga se makaka hawaii fa pea se le pangonga le dia ia pe fa pe fu se Iraq Ia po se. te wartama e po se Iran Po se Morocco. po se Morocco po se Turkey. ia nga po se Tainui Alo pa ku sauni. ano ba tele tawru kan pokla men leva na fiapi a siata maresunga ya le atawa tato feilo ila so tayao awore ngalo tato to feilo i maritato wai tu le so tayao e foi merka ko i ku kaya Oh ia. e kelo Sorry. o ke su e a ko le i kuangi a pe o lai o i Alaska kamo wa maluru me ai pe o la fa puru le sa foi me but ole a faila fa tan no ngana so teo aga le tua mangalo se mangole tu bali la fufunga va tele ya ai tato tu fira ila so teo le lo fo manga le tu so ifua Ngir po.